Aerkhawf ni, yawqha navluf oekeuv-anr nae yaerbof jawrle-awr nae noeqcaev-awr nae oekeuv naeqlaf saqsaq ma. Yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de aerlawq. Dzeurlaf siqnamq maqtser heusiq aqpar myaqjeq lof pardur-a de aerlawq. Lanqlar-eu jeq nga. Maqnoeq laer nar, ok. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae yawqha navluf tiqpov tur naeqlaf yawf aerlawq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer tsawrhaq jaceuq gar noeq-eu ma. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma de aerlawq. Da Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de hae. Iqnan muiq-eu aryaq-awr Miqyaer-or, nawr parbi naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma hae. Gar iqnan oekeuv taq-euq saqlaq saqlaq ma yawqghaq nav daefzir khawf nawq lafkhoer anaeq ma. Yawshawr sar nawr ngamaf nae jawr nae saef naeq siq. Aryaq yaq lafkhoer lavsuf saflar-eu jeq mq maqcaeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr mq nae taeqcaeq ma. Danqbae-eu jeq arsaq saq ngae keuvni nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Lafkhoer laqkhaq caer byanluf Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Sharnoeq zanq dawqtawv Yeqsur yufjae jir mae, nuishar ya dzae Yeqsur biflar. Ngaq shar-eu byanluf jaceuq meuq shawqshawq myanr-anr, nawq nae meuq maeqshi ngawr ghae-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq-eu maqjawr, mirshaq heu khoertav Sanqpaq khoertav Sanqpaq Yeqsur. Nuima lafkhoer laqkhaq caer dzae byanluf Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Sharnoeq zanq dawqtawv Yeqsur yufjae jir mae, nuishar ya dzae Yeqsur biflar. Ngaq shar-eu byanluf jaceuq meuq shawqshawq myanr-anr, nawq nae meuq maeqshi ngawr ghae-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq-eu maqjawr, mirshaq heu khoertav Sanqpaq khoertav Sanqpaq Yeqsur. Zaqtaq-eu byanluf jaceuq meuq shawqshawq myanr-anr, nawq nae meuq maeqshi ngawr ghae-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq-eu maqjawr, mirshaq heu khoertav Sanqpaq khoertav Sanqpaq Yeqsur. Daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yaer-eu mae. Daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yaer-eu mae. Jaceuq shardawq ngaq shar ma, mqtav shardawq ngaq shar ma-aer, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bimyov jeq. Daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yaer-anr ler. Daefzir lawrgawv nuisar lawrbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yaer-anr ler. Jaceuq shardawq ngaq shar ma, mqtav shardawq ngaq shar ma-aer, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bimyov jeq. Jaceuq shardawq ngaq shar ma, mqtav shardawq ngaq shar ma-aer, mqtav uqduq nuima shaqzanq dawqtawv bimyov jeq. Jaceuq shardawq ngaq shar ma, mqtav shardawq ngaq shar ma-aer, gar aqduimaf iqnan nae danqbae nae ABS smrkhof jawr danqbae-eu arlawr. Haeqgar noeqcaev-awr nae oe-euq lof-aer iqnan jawr danqbae lof-aer ghanrcae arsaq saq-aer gar geuf yanqpaq saqlir nyani tiqkawv lof-aer tersar lawq lof-aer guiqlanq shar ma. Iqnan yawqha gharduq shar ma arlawr. Noeqcaev nae oe-euq lof-aer oe hawr of ir-eu maqdur ni arlawr. Tersar lawq lof-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma haeqgar noeqcaev-awr nae, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr jawrlanq kamq-awr nuima, nawq-anr gaq-awr nae oekeuv taq saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf daefzir nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Yawqshawr saflar-or haeq, aqyawfmaf nuima nawr gar mr naeq-anr nar oe hawr of ir-eu maqdur ni nawr sheuqghae naeq siq. Miqyaer-or, haeqgar irkanr paw jawrya-eu yawqha nav daefzir-euq nawr gar mr naeq siq. Aqyawfmaf haeqgar nyiq nan, nyiq nan, nyiq mir smq nan oe-awr nae yajawr lanq yajawr ka ngae tiqjawr khawfni, nar-eu baw khanqlanr jeq maqjav ni, nawq-eu lafkhoer nuima tanqcoer-awr jan lafkhoer kuirtof ciqdov lof-aer Miqyaer-or, haeq danqbae lof-aer ghanrcae arsaq saqlir gar geuf yanqpaq saqlir nawr jawr nae sheuqghae naeq siq. Haeq nawq-anr gaq-eu lafkhoer, nawr gaq-awr nae cirdov nae bi oe-euq saqlaq saqlaq ma yawqha navluf khoertav nawq-eu guiqlanq bi keuv lawr. Miqyaer-or, yawqha nav daefzir nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Ngaq nawq gaq ma, ghawqshaq gaqnya Miqyaer-or, yawqnan navluf ngaq-anr nawr bosav luf-eu mae. Uqshawq paw ngar tsurlaf ngae nae, iqnae ngae keuvni, Miqyaer-eu yawmuiq ngaq tsawrhaq nae jaceuq ma. Ngaq tiqzir nawr sharjav siq-eu mae. Ngaq tiqzir nawr ngar yawmuiq naeqlaf-eu mae. Saqwar ghawr ngar naeq-eu khoerkeuvni, Miqyaer-eu yawmuiq ngar shar-awr jaceuq ma. Nawq dawqtawvluf-anr miqdzaq-anr ngar shawqtsaev ghae ma. Yawzanq yapaw ngaq dawqpae nawr jawrluf-eu mae. Nawq-aq ngaq-euq Aqda mae. Ghoer cawq kawr geur mae. Miqyaer-eu yawmuiq lafkhoer ngar daef nar laf ma. Ngaq tiqzir nawr sharjav siq-eu mae. Ngaq tiqzir nawr ngar yawmuiq naeqlaf-eu mae. Saqwar ghawr ngar naeq-eu khoerkeuvni, Miqyaer-eu yawmuiq ngar shar-awr jaceuq ma. Nawr yawmuiq jeq ngar shawqtsaev mae, ngar shawqtsaev le luf mae. Nawr yawmuiq jeq ngar shawqtsaev mae, ngar shawqtsaev le luf mae. Ngaq daefzir lawr ngae-awr nawq naqli bijav ma, dawqtawvluf-anr naeq ma. Nawr yawmuiq jeq ngar shawqtsaev mae, ngar shawqtsaev le luf mae. Nawr yawmuiq jeq ngar shawqtsaev mae, ngar shawqtsaev le luf mae. Ngaq daefzir lawr ngae-awr nawq naqli bijav ma, dawqtawvluf-anr naeq ma. Nawr yawmuiq jeq ngar shawqtsaev mae, ngar shawqtsaev le luf mae. Ngaq tiqzir nawr sharjav siq-eu mae. Ngaq tiqzir nawr ngar yawmuiq naeqlaf-eu mae. Saqwar ghawr ngar naeq-eu khoerkeuvni, Miqyaer-eu yawmuiq ngar shar-awr jaceuq ma. Ngaq tiqzir nawr sharjav siq-eu mae. Ngaq tiqzir nawr ngar yawmuiq naeqlaf-eu mae. Saqwar ghawr ngar naeq-eu khoerkeuvni, Aqcawq-or jaceuq ma. Miqyaer-euq yawmuiq aqcawq-or jaceuq ma. Haleluya lawr, Miqyaer-or, nawq-euq yawmuiq-eu jeq tiqjawr maqcaev-ir ni, ngaq maqnae aqmyanluf javluf-anr nawq-eu gaq-eu jeq nae ganrjanq naeqlaf-euq mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Haeq iqnan muiq aryaq lafkhoer nawq-anr gaq-awr nae, nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr jan lanqkar laer oe taq-awr nae, jawrluf-eu saqlaq saqlaqma yawqghaq na daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, haeq oe hawr or-ir-anr maqdur ni, aqyawfmaf nuima-anr nawr gar mr-awr nae, haeq yaftaq-eu jeq yawshawr saqlaq-or, nawr aqyawfmaf nuima-anr toeqciv-awr nae panmaeq naeq mae laer jan ma. Miqyaer-or, haeq gar nawq-eu yaerbof yaerdawr ghoer nae ghaq bifnaeq lar-eu saqlaq khawfni, Yeqsur tsawrmyanr-eu maqnae guiqlanq bif ma. Yawshawr saqlaq nawq yawf khoertav joeqle-awr, uvlanr le-awr, aqyawf yar ngaeq tmr dawq yawqdawq navluf, Miqyaer-or, nawq-eu dawq pyeuf-eu lof-aer, ya narhaq geuf-awr ya yur geuf ngaq ma daefzir khawfni, guiqlanq pyeuf-awr aqcawq khawf guiqlanq pyeuf khof-aer nawr jawrnae sheuqghae naeq siq. Haeq gar nawq yaerbof yaerdawq gar lavsuf saqlar-eu jeq meuq maqjae dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr maqnae taejae ma. Aryaq heu dawqtawvluf nawq lafkhoer par naeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Lawq ma arlawq, Miqyaer lafkhawf taef yadzaq yanar-eu nuirkar nya mae arlawq. Haeq gar nae nar saqlaq yaqsaq-anr bae nae aryamq bifnaeq ma arlawq. Lafkhawf taef-awr nae saqlaq-anr hageuf kar-eu arlawq. Saqlaq yaqsaq lar nya mae, saqlaq-awr de hageuf ma. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-awr uqduq tanq ma de. Yawqghaq navluf, iqnan aryamq heu lafkhoer aerma, nan'ghanr paw aryamq hawq dzaqdaev-awr aqduimaf dzaw-eu aryamq par keuvlar-eu mirnae, aqduimaf tiq ghaq lof-aer dzaw davlef ma. Yawqghaq nav jawrsar dov taef-a lawr. Ngar hawngae ghawqmya ghaq oelanq ghaq dur nga le. Arlawr, heupov tsuif nuikhof ABS saq-anr dzaw-eu nyiq pov tiq pov lawr. Heupov gardzir yaq pov myav maqtser, yawshuif khawf oe ghaq dur nga, ngaq nae yamawr-aq aer ma. Maqsiq, heupov hawr oe-eu deuq aqlaf tiqpov baqdir sher. Tiq ghaq nyiq ghaq smr ghaq oe ghaq. Gardzir yaq pov maqoe ni de, heupov oe-eu le. Ngeur mae-aq, yawshuif oe-eu deuq lawr. Ghof-aer tser ghaq byan nga ma-aer, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lafkhawf taev naeq sher. Heujeq aqduimaf yaerbof dzaw heu-aq, saqlaq geuf-ir laer maqngeur-eu, saqlaq geuf-ir laer taef khawf maqngeur, arlawr, saqlaq saqma geuf-ir laer taef-aer dzaw ma laq? Maqngeur-a arlawr. Aerkhawf maqgeuf-ir laer laf nar, maqgeuf-ir laer lor. Arlawr, Miqyaer sheuqghae naeqlaf nar khawf, saqlaq saqma khawf geuf-ir khawf ngeur ma. Arlawr-iq, aerlawr khawf aqdui saqlaq saqma yawqha yawqha saqlaq geuf laer dzaw ma. Ngeur mae laq? Yawqha yawqha saqlaq aqjeq mirnae nar, yawqha yawqha saqlaq yageuf la laer nar beu, yawqha heu yaerbof yaerdawq heu maqsiq nya nar, aqdui ha daefzir, aqdui ha daefjeq daefkawv heu aqjox yadaef-euq laer arduq artiv khoer maqsiq-a nya. Arlawr de, yaerbof dzaw nae hawr-eu siqlar nya. Arlawr, aqjox yadaef-a, aqjox yajawr lar laer lawr. De, yawqha daef-eu khawf maqaer, aqcawq naeq-aer daef taf jawr taf-eu maqaer, ma, heu maqsiq lar nya. Arlawr, khardaef maqdaef-aer daef nya heu. Arlawr de, yaerdawq maqsiq nya nar, arlawr, yaerdawq-anr maqsiq nya nar, aqdui yawqha yawqha khardaef mawf-eu lof-aer daef nya. Yawqha yawqha aer ma de. Teu baqdanae, haeq yaerbof dzaw-eu ngeur law nar, aqjox yadaef la? Yawqha aqjox muiq la? Yawqha aqjox muiq nya, yawqha gardanr aqjeq coeq nya, aqjox coeq nya laer siqnya la? Arlawr de, khardaef maqdaef-aer maqdaef, arma de, yawqha yawqha. Teumirnae, haeq heu nga lawr, yawqha-euq daefzir-anr bae yawqha yawqha saqlaq geuf, yawqha yawqha saqlaq pyeuf-eu. Hawr nae, haeq, heugar nae dov-ir taf nar beu, yawqha yawf jir-anr lawr. yawqha paeqyaq-anr lawr, yawqha zaq-anr lawr, lawr aqyuif aqnyir-anr saqlaq pyeufnaeq nya nya, arlawq saqlaq pyeufnaeq nya nya. Yawqha mawrdo-anr saqlaq pyeuf-eu taef maqngeur-eu, yawqha dawqpae gardzer jawr-eu maqngeur nar, yawqha-anr taf-eu zaq, aqmiqzaq, khaqdzerzaq, arlawq yawqha yawf-anr taf-eu, yawqha paeqyaq-anr taf-eu gar keuvni saqlaq pyeufnaeq nya nya. Arlawq de, hawr-eu teu taef-aer maqghaq ni, arma yawqha-euq nymrkhanq lafkhoer saqlaq pyeuf-eu taef maqngeur-eu, pu-eu lafkhoer khawf arma tsawrmyanr pi-awr saqlaq, ngar saqlaq le, ngar maeqzaq le laer maqngeur-eu khawf, arma aqdui yawdaef daef gar aqcawq bi hawgeuf bi dzawgeuf duq khawf pyeuf nya. Haeq heu khawf saqlaq mae. Aqmeq ma laq aqyuif nyir deuq? Arlawq teu baqdanae aqdui yadzaw-eu mae. Nar, heutiv-anr aqdui siqnya lar-euq ngeur lawr nar, aqdui daefzir khawf muiqlar parlar-awr, hawr-eu aqcawq-euq daefzir-anr khawf bimuiq bi parlar nya-awr, aqcawq-anr khawf guiqlanq pyeuf-eu jeq pyeuf nga heu. Lawr teu baqdanae, haeq, yawqha khawf jawrmuiq-awr, yawqha paeqyaq khawf jawrmuiq lar-awr, yawqha-euq aqyuif aqnyir, arlawq yawqha pudae tsawrhaq khawf haeq jawrmuiq lar-eu mae. Arlawq jawrshar zalar-eu mae. Laqkhaq caer-eu jeq byanlar-eu mae. Arlawq teumirnae, haeq heu mae aqdui ha dawq-eu heu-aq, aqdui mirkhanq ir-awr yawqgar yawq ir-awr yawqgar yawq jawr-awr saqlaq geuf-ir laer taef dzaw maqnga. Arlawq de, teumirnae aqdui haeq heu siqnya-awr nae dzaw pyaev dzaw le lef kar-eu. Arlawq de, dzaw pyaev dzaw le lef ma. Arlawq de, haeq ngar 40 khof dzaeq-awr nae hawr-eu dzaw-euq taef-a. Arlawq 40 khof dzaeq nar, teu maeqhu-aq, tiqjeq sanqbof khawf maqya dzaw-a le. Arlawq teu baqdanae, aqjeq-a, khardaef maqdaef daef-eu lof-aer dur-eu mir-a. Arlawq tiqjeq maqsiq nya. Arlawq uqduq zaqdanq maqsiq nya, khardaef maqdaef daef. Aerkhawf yaerbof dzaw-anr le-awr nae yaerbof dzaw-eu ngeur lawr nar, aerma siqnya lar-eu mir-a. Arlawq de, yawqhar yawqha khawf siqnya lar, yawqhar yawqha khawf maeqnya lar, hawr yawqha yawfjir khawf maeqnya lar-awr nae, haeq iqnan-aq gar khawf aqyuif aqnyir arlawq yawqghaq navluf-anr khawf khar siqnya lof-aer maeqnya lar-euq mir-a. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Arlawq de, aqmeq. Ok, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Arlawq haeq, ngaq naeq-aer yadzaw-eu Kalizaq-euq yanshawr dzaw ma. Pardmq dmq-anr taef-a lawr, yawshuif oe deuq khawf bafluf taef-a lawr. Maqbafluf nar khawf, aqgar dzer yawqha dawqpae jawr-eu aqsur-aq bafluf nga laer khawf hawtsaw nya taef-a lawr de. Ngaq naeq-aer dzaw-eu heu-aq, yawsar sar-aer, arlawq de. Aerma, aqyawf-aq, maqkir-euq nga lawr, arlawq de. Teunav nar nuizanq maqjav nga lawr, arlawq nuizanq zanq-eu khoerjeq heujeq heulof laer saqbae saqbae, arlawq yawsar sar dzaw taef ma. Arlawq teunav nar shaq-eu irshar ghawq maqngeur ya, arlawq de. Maqjawr jeq jawrkawv teunav nar khav teunav nar shaq-eu ghawq maqngeur ya, arlawq. Teumirnae, yawawq mae, arlawq de. Aerkhawf, aqjox par awq law khawf nawq-eu nuima ya anr nga lawr. Dzaw-eu nuima khoer aqdir ya anr nga lawr, arlawq. Teumirnae, aqgar dzer yaq pu oe ngae, aqgeu jeq ya dzaw la laer khawf aer dzeur ma lawr. Aqgeu jeq-anr aqgar keuvler mae. Aqjeq garkawv-a. Ok, sanqbof myavpyawq 65 lawr, 65 de. Jawrkawv nar, jawrkawv-euq myavpyawq nar khawf 15 nga lawr de. Nar aqjeq-euq jawrkawv aqjeq garkawv nga laer ngeur nar khawf, siqnya ngae gardanr coeq-eu jeq laer nga lawr. Siqnya ngae gardanr coeq-eu jeq lawr. Uqshoe aer dzeur ma lawr, siqnya ngae gardanr coeq-eu laer aernar beu. Hae, yaerbof maqdzaw lawnmr-aq, yaerbof-anr maqya dzawle lawnmr-aq, aqjeq gardanr coeq-eu, aqjeq-a, aqjeq muiqlar, aqjox lar laer khawf maqsiq nya. Aerkhawf yaerbof ya dzawle nya laer-aq, hae siqnya lar ngae-aq gardanr coeq mir-a laer siqnya lar nya sher. Arlawq teumirnae siqnya ngae-aq gardanr coeq-eu jeq nga laer siqlar nya. Arlawq de, teumirnae aqdui dzaw nar, dzaw heu-aq gardanr coeq nya laer siqnya lar mae. Teumirnae iqnan khawf siqnya ngae gardanr coeq-eu jeq-euq garkawv dzaw ma. Arlawq de, heugar aqduimaf pardmq heu tiqtaf tiqtaf-aer heujeq pan-awr nae armyav kawv ya dzaw nga laer khawf aqduimaf tiqpov gui haw kar-eu. Tiq aqjeq nga. Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu guiqlanq shardawq nyiq kawv tiqkawv. Yanrdawq khofdawq tserdawq smq kawv tiqkawv. Oe kawv tiqkawv. Yaerbof garkawv siqnya paq ghae jeq nar ngaq kawv tiqkawv. Miqyaer muiq-eu tsawrmyanr arlawr, heugar bar miqgar dur nya arlawr, maqsiq laeqhmq lef taef arlawr. Laeqhmq lef deuq guiqlanq huiqma le maeqhu paw jir nae aerkhof naeq ma. Shiqkawv ni kawv. Yaerbof lafkhoer mawrlar-eu Yeqsur Kali arlawr, yaerkawv tiqkawv. Yeqsur Kali, aqgar keuv mae. Ghoe, yaer laq. Ghoe, aqjeq nga. Tser, tser aqjeq nga. Armyav laer? Doeq lawr, yawner, 11 mae-aq, tser aqjeq nga. Nawqmyaq arlawr nar 11. Jir nga lawr, 11 nga laf, 10 nga laf, 12 nga laf, armyav nga, armyav keuv nga. Ngaq nae bof, ngaq nae haw-eu beu 11 arlawr. Ok. Haeqma-aer aqduimaf maeqhu paw ir gharduq tiqpov guiqlanq shar ma lawr. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Haeq iqnan heu yamq lafkhoer khawf ngaq ha nawq-eu dawq jawr-eu laer lar uiqtaq-euq jeq pyeufle. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu yawshawr saflar ngamaf-anr caejawr nae sheuqghae naeqlaf. Hawr-eu dzawzaq deuq khawf aqyawf ghaq aqyawf khoertav khawf, Aqda Miqyaer nawq-eu yawshawr saflar jawr nae sheuqghae naeqlaf. Aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer aqdir dzaw-eu paw nuima pi-awr aqdir dzaw lef nyani gharduq, heu yamq lafkhoer nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf de. Lavbanq-eu jeq maqaer, lavcoeq-eu jeq maqaer, heudeuq dawqtawvluf-anr Yeqsur Kali-or, nawr heudeuq-anr taedzae naeqlaf. Nawq-eu yawshawr saflar-awr uvlanr le naeqlaf. Hawr-eu ngar yamaeq-eu ghaq khoertav khawf ardanq bae gar nae yamaeq ngae yawmuiq-aer maeqshaw nyani gharduq khawf, nawq-eu yawshawr saflar ngaq-anr zmq naeqlaf siq, ngaq-anr sheuqghae naeqlaf siq. Yawqghaq navluf nawq-eu dawq-anr hawpoeq-awr nawq-eu dawq-anr bae narhaq nya-eu tsawrhaq pyeuf nyani gharduq nawr sheuqghae naeqlaf siq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok. 15 arlawr, siqnya ngae gardanr coeq-eu jeq laer aer ngae, aqgeu jeq garkawv nga laer Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu guiqlanq shardawq, heu guiqlanq shardawq heu maqshar nya jawrle siq laq? Jawrluf ma lor Kalizaq deuq-or, maqpar jawr-eu dur laer jan mya ngaq beu. Sanqpaq Yeqsur nae maeq-eu guiqlanq shardawq arlawr, heu Yorhaq yawzaqlanr guiqlanq shardawq maeqmaeq-aer jawr ngae, Yeqsur nae, Yeqsur cantae-eu deuq, Yorhaq aqyawf zaqlanr deuq-anr guiqlanq shardawq maeqnaeq luf nga le, ngamaf jir maeqnaeq laf sher laer Sanqpaq Yeqsur mae shar-iq nga lawr. Sanqpaq Yeqsur nae arlawq shar maeqnaeq-eu guiqlanq shardawq nga arlawr de. Teumirnae aqjox shar-eu nga laer nar, aqduimaf tiq ghaq lof-aer gui kar-euq ma-iq. Yeqsur nae arlawq maeq-eu guiqlanq shardawq aqjox shar nga. Tiq nyiq smr, mq-euq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq-euq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byanlof-aer, mirtsaq-euq khoertav khawf bi le-awq. Iqnan mawf-eu dzaq-eu dawr-eu jeq iqnan ngamaf-anr bifnaeq laf. Aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq-eu iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq laf. Iqbax murjur jur-eu maeqnan ngamaf-anr taqbi ir laf. Yawdoer jeq-euq lafkhoer ngamaf-anr bi dzeur ir laf. Uvlanr-eu jeq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, mqmaq maqbyav zir nawq-euq mae. Aqmeq. Arjeq guiqlanq sharnya-eu taef maqngeur-eu cardawq yurdov taq arlawr. Sharnya taef arlawr yawqghaq nar, maqsiq bafdir-awr saer aqlaf bafdir-awr saer aqsur sur-aq carnya le. Armyav ghaq carnya le. Or, yawmyaq jawr ngar-iq nar, maqcarnya jir jawr-a siq arlawr. Maeqnaeq laf laer naeq de gar jawr-eu javnav tir-eu deuq-anr maeqnaeq laf aernaeq-awq. Arlawr yawr car muiq-a, yawr narhaq muiq-a arlawr de. Teumirnae heu bi carnya mawf mya. Guiqlanq naqpav tiq beu Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq-eu guiqlanq shardawq-eu bi sharnya mawf mya. Arlawr de, Nawr Kalizaq ma laq laer aqcawq narhaq lar nar, Kalizaq ma-ir. Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shardawq maeqnaeq-eu khoer sharnya ma laq laer narhaq ngae, sharnya ma laer aer nga. Ya sharnya nga nar lawr. Mq khoertav jawr-eu ngamaf ghaqda-eu nawq-eu tsawrmyanr yawzeu bi baw lawr, nawr uvlanr-eu jeq bi keuv lawr, mq khoertav nawq nuikhanr shir-eu jeq byan lof-aer mirtsaq-euq khoertav khawf bi byan le-awq. Iqnan mawf-eu dzaq dawr-eu jeq iqnan ngamaf-anr minaeq-aq, aqcawq ngamaf-anr baqlaq banq iqbax ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf iqbax khawf nawr pyaeqnaeq laf, iqbax murjur jur-eu maeqnan ngamaf-anr taqbi laf, yawdoer jeq lafkhoer ngamaf-anr bi dzeur laf, uvlanr-eu jeq baoq hawr yawshaef khanqsaer dawqtawvluf maqbyav zir nawq-eu mae laer yashar mae. Arlawr de, yashar nya nga. Yawqjeq yawq teunav nav-anr maqshar nya-awq khawf-eu mq-aq yashar nya nga lawr de. Heu Sanqpaq Yeqsur nae sharmaeq naeq. Ok. Heu-aq, guiqlanq shar-eu gar nae huiqdzaeq dzaeq-eu uqdzan laer khawf aer nya-eu mae. Arlawr de, teumirnae Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shardawq heu maeqnaeq-euq mae. Arlawr de, guiqlanq dawqtawvluf yawhuiq mae. Guiqlanq shar jeq-aq dawqtawvluf yawmuiq mae. Maqmuiq-eu maqhuiq-eu tiqdawq maqya. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur heu maeqnaeq mawf dzaeqdzaeq-eu mae. Arlawr de, teumirnae yawqghaq navluf Kalizaq ma laer nar, guiqlanq shardawq heu sharnya-awq laer ma. Arlawr, yawqjeq yawq khawf sharnya-awq, aqgeu jeq khawf sharnya-awq laer lawr de. Ok, yawawq nga. Ngar nawmaf-anr aernaeq dzeur ma. Arlawr de, ngaq naeq-aer jawr-eu-aq yawsar. Arlawr, teunav nav-aer noeqzanq paq ghae jeq maqanr-a. Arlawr de, teumirnae saqbai saqbai laer dzaw ma. Arlawr de, nyiq kawv tiq kawv aqjeq nga. Zanrdawq khofdawq tserdawq, zanrdawq khofdawq tserdawq heu maqaer nya-eu jawrle siq laf. Maqjawr-a iq. Maqaer nya-eu aqsur-aq jawrle-aq laf baqde sher, maqbaqdir-a, baqdir kawr gar nae-a. Yawmuiq mae, maqya safdawr-ar, maqnya nya nar maqnya-eu nga lawr, maqnya-eu mirnae dzaw nga lawr, dzaw nar siqnya lar taef-a nawq de. Aerma, yadzaw nya nga lawr, zanrdawq khofdawq heu khawf lawr, zawr muiq-eu lawr, zanrdawq khofdawq mae lawr. Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae, aerma, Kaqnaq mirkhanq-anr Morseq sheuqdov-eu ngae, aerma, Sirnaq gawqjawq-anr le-awr nae, Miqyaer nae kurdav-awr zanrdawq khofdawq laflar laer kurdav-awr nae bi laflar-euq zanrdawq khofdawq mae arlawr de. Teumirnae aqdir aernar 12 dawq-a laer aertaq arlawr, aerkhawf 10 dawq taef mae. Nar, heu 10 dawq-aq, Miqyaer taf-eu oeq dawq hawr-eu aqdui-anr nawq-anr ngaq-anr taf-eu khof dawq mae arlawr de. Teumirnae heu 10 dawq-aq, yawqghaq navluf ya aer nya-eu mae. Yawqghaq navluf nuima lafkhoer ya pitaq mae, ya siqnya-eu mae lawr. De, teumirnae 10 dawq heu aqjeq jeq nga laer aqduimaf gui kar-eu. De, aqjeq nga. Haeq laer aer nga, ngar-aq nawq-euq Miqyaer ma. Ngar maqngeur-eu nar, Miqyaer nuighaq nawr taqbi jawr laer lawr. Miqyaer nuighaq nar, aqgeu nga aer laf, aqjeq aer laf. Jawrganq-eu lawr, Miqyaer nuighaq teu aqgeu jeq hawq Miqyaer bipyeuf nya nga teu lawr, yawjeq majeq aer ma. Muiqteuq khawf Miqyaer lof-aer bipyeuf nga aqdui. Arlawr, yawjeq majeq aer ma. Aqjox-aer bipyeuf la aer nar beu, aqdui yaerbof yaerdawq gui jeq, aqdui Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr cawtser jeq, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr aerma hawcaw-eu jeq khoer, nanqgaq ni dovle ngae, uqduq tanqbof taq-awr nae, maqmuiq nmr maqnga lawr lawr yawmuiq taef-a. Aerkhawf aqdui Miqyaer yaerdawq-anr ngaer taq-awr Miqyaer yaerbof-anr bae maqgui ni, heugar gui ha, hawq maqdzaq ni ghawq gui nga. Arlawr, nanqgaq-anr khawf gui nya nga, nanqgaq-anr khawf haw nya nga, nanqgaq-anr khawf pov nga. Haeq heu nga. Arlawr, Miqyaer bipyeuf shawq-euq haeq gar aer-eu mae. Tanqpaq maqmawr kanr taef-aer Miqyaer nuighaq maqngeur ya. Arlawr, yawqjeq navluf aer ma. Aqdui dawqpae taq-awr, yawqjeq-anr aqdui povtser dawqpae taq-awr, Miqyaer bae aqngaer taq-awr jawr gar aermawf-eu mae. Teumirnae, de, ngar maqngeur-eu nar, Miqyaer nuighaq nawr taqbi jawr laer aer-eu mae. Arlawr de, yawqjeq yawq, lawr, yawqjeq yawq, lawr de. Nyiq kawv tiqkawv aqjeq nga, nyiq dawq tiqdawq. Nawr tanqpaq aqma mawrkawr paq taev uqduq khawf taqtanq arlawq. Tanqpaq ma mawrkawr aqjox gar kur-a, aqjox gar aer la. Arbar, aqcawq uqduq tanq-eu arbar deuq lawr. Aerma yawqha jan-eu jeq taef gar aer nga lawr, yawqha uqduq tanq-eu jeq. Aqdui tsawrhaq mawrkawr lawr dur khawf taef, aqjeq-aq mawrkawr khawf taef, kharngeur jeq taef taef lawr, uqduq tanq nga lawr. Khoer Miqyaer maqpyeuf nya, khoer Miqyaer maqngeur-a. Nawr aqjox-aer par taev laf-awr, nawr aqjox-aer par janrnya laf-awr, uqduq par tanq lawq-eu khawf, aerma, khoer-aq Miqyaer maqpyeuf nya. Khoer-aq Miqyaer nae baetaq-euq jeq pyeuf-eu gar yur-awr nae, uqduq tanq-eu khoer-aq laeq-ir-eu jeq pyeuf-eu mae, maqtsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqgeu jeq nae aqjox-aer par janrdov laf-euq khawf, nawr janrdov laf-eu jeq, aqdui janrdov laf-eu jeq khoer-aq, nawr janrnya-eu gar nae janrdov laf-euq maqnga. Miqyaer nae janrtaq-euq gar yur-awr nae tanq-eu mae. Teumirnae, maqtsaq maqdawr-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq, maqngeur-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawr tanqpaq ma mawrkawr taq taev, uqduq khawf taq tanq-aer mae. Smr aqjeq nga. Aqsur ghaq maqkaq, nawr ngar Miqyaer-euq tsawrmyanr yur-awr yaeqbawq-aer maqaer nyir ghaq nya. Yaeqbawq baw-aer taq aer nyir-a. Miqyaer-aq huiq-eu Miqyaer, manr-eu Miqyaer, jaceuq paq-aer ghae Miqyaer, uqduq tanq paq-aer ghae Miqyaer mae. Nawr yaeqbawq baw-aer aer nyir-a paq-aer ghae Miqyaer maqngeur-a. Arlawq de, yawzeu baw paq-aer ghae Miqyaer pyeuf-eu mae. Arlawq de, Jawrnan ngae nan, aqgeu jeq laer, nanmuiq nandzaq arnan mae laer, nawr taqngae laer aer-eu khoer-aq, noeqtaq-awq laer aermawf nga lawr. Haer, jawrnan keuvlar-eu khawf jawrnan, haer iqnan jawrnan lo laer khawf tiqjeq par aer nya heu. Haer iqnan jawrnan keuvlar laf le heu laer lawr. Haer iqnan jawrnan lo heu laer lawr. Heulof ghae tsawrhaq, ya aer nar aqjox, aqjeq tsawrhaq heu, aqjeq tsawrhaq jeq laer, jawrnan ngae nan ngae-euq tsawrhaq nga lawr. Jawrnan ngae nan, haer jawrnan keuvlar mae laer maqsiq nya-eu lawr. Maqngaer nya-aer khawf maqngeur-a teu ngaer nya mae-a lawr. Aerkhawf, yawqjawr nav-anr taqngae. Tiqpov tiqnav aqdui ngaer nya mya aerkhawf Miqyaer iqbax sar pyeuf-awq. Miqyaer-anr bae iqbax sar pyeuf-awq. Or Miqyaer-or, jawrnan ngaer shaw mya. Arlawr iqbax sar pyeuf-awq. Jawrnan taqbi ngaer naeqlaf. Jawrnan-anr bi noeqtaq naeqlaf. Jawrnan uqduq tanq arnan-a laer lawr. Miqyaer jaceuq-eu arnan-a, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arnan-a, Miqyaer naeq-aer aerma, dawqpae jawr-eu arnan-a laer lawr. De, haeq heu oeqdawq mae. Miqyaer geufmawf-eu, haeq heu oeqdawq mae. Miqyaer aqyawf mawf-eu, Miqyaer aqyawf aqdui aernaeq laf-euq zanrdawq khofdawq tserdawq nae heu oeqdawq-aq, tiq aqjeq aqjeq laer, ngar nawq-euq Miqyaer ma. Ngar maqngeur-eu nar, Miqyaer nuighaq nawr taqbi jawr. Nyiqdawq tiqdawq, tanqpanq aqma mawrkawr nawr taq taef-aer, duqkhawq taq tanq. Smr, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr nawr yaeqbawq-aer taq-aer nyir-a. Oeqdawq tiqdawq, jawrnan ngae nan, nanmuiq nandzaq arnan mae laer nawr taqngaer noeqtaq-awq laer mae. Haeq heu oeqdawq arlawq. Heu-aq Miqyaer naeq-aer taf-eu dawq, Miqyaer naeq-aer taf-eu jeq pyeuf-eu arlawq. Garnae oeqkaq-euq taf nar, oe taf nar, dov-ir taf nar, ngaq dawq tiqdawq jeq nga. Nawr nawqda nawqma-anr yawzeu baw-awq laer aer nya lawq. Haeq heu ngar tsawrhaq-anr taf-eu jeq, tsawrhaq-anr taf gar nae khofdawq-euq lafkhoer nae-aq, ardanq baelar dawq, nawqda nawqma-anr taf-eu aqdui-euq aqda aqma-anr, aqdui-euq bymq maer yaqmaer-anr taf-eu aqda aqma arlawq, aqdui-anr baw naeqlaf-eu aqda aqma pyeuf-eu mae arlawq. Heu-aq huiqdzaeq dzaeq-eu arlawq, huiqdzaeq dzaeq-eu. Teumirnae Miqyaer aqsurghaq maqkaq, yawqha aqma aqda-anr yawzeu maqbaw-aer, aqma aqda-anr bae yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq taef-a laer aertaq-euq mae. Miqyaer maqmawf-a arlawq de. Teumirnae yawqha aqma aqda teu-aq, shiqshaq pawdzer, shiqshaq jir pawdzer le nar, huiqdzaeq dzaeq-eu dawqma yawdzanr dawq mae arlawq de. Khofdawq tiqdawq, tsawrhaq-anr maq lavsaef khmq-a, tsawrhaq-anr maq lavsaef nya-a. Aqjeq mirnae nar, tsawrhaq teu-aq Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer nae baenaeq laf-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, aqdui nae bae maqngeur beu, Miqyaer-euq saevdzeuf arghaer, Miqyaer-euq arnaq arghaer, Miqyaer-euq aerma pyeuf-eu mirnae, aqdui yaeqbawq baw-aer maqjanr nya. Lavsaef-eu deuq taq-aer, arlawr, saef-eu deuq taq-aer, yawdoer khawf maqjanr nya, yaeqbawq-aer khawf maqjanr nya. Arlawr de, aqjeq mirnae nar, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq saevdzeuf arghaer arnaq arghaer bae-anr naeqlaf-euq mae. Teumirnae aqdui tiqghaq paq-aer aer doer, tiqghaq paq-aer janr doer, yaeqbawq janr nar, Miqyaer-anr bae coeqler mae. Arlawr, Miqyaer-anr bae deuqler mae. Ok, shir. Aqcawq-euq miqzaq yozaq-anr bae taqbanq taqmuv. Miqyaer byaeq duidui-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer nuidav dav-eu jeq pyeuf duidui-eu mae. Aqsur ghaq maqkaq, yawqha-euq miqzaq maqngeur gar, aqsur ghaq maqkaq, yawqha khaqdzerzaq maqngeur gar, banq-awr muv-awr joe-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer yarkhaq dar ma laer aqdir aertaq-euq mae. Arlawr de, teumirnae maqjanr khmq-a, maqjanr khmq-a. Yawqha-euq tsawrhaq maqnga, yawqha-euq miqzaq, yawqha khaqdzerzaq maqnga. Arlawr de, nar yaefdawq deuqdawq jeq nga. Aqcawq myawq-anr taqkhoeq. Nawq-euq myawq maqngeur-a. Nawr aqcawq-euq yur le laer ngeur nar, maqgeuf nya. Nawq-euq maqngeur beu, aqcawq beu. Nawq-euq aqcawq yur nar, aqjeq-aq, aqyawf maqngeur beu, aqdui-eu beu, maqtsaq maqngeur-a. Arlawr, teu maqgeuf nya. Miqyaer maqhaw nar, arlawr de. Aqghaer keuv mae. Ghoe aqjeq nga. Nawr maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq maqgeuf nya. Aqdui tsawrkaq geuf ngae dawrcoeni yageuf-a. Tsaq-awr dawr-eu jeq ngeur nar ngeur, maqngeur nar maqngeur. Arlawr, tsawrkaq geuf. Arlawr, dzaqmyawf maqya anr-a, maershuir maqya anr-a, maqngeur jeq-aer maqya kamq-a, dawrcoeni yakamq mae. Heu Miqyaer mawf-eu mae, Miqyaer tsaq mae. Arsaq saq-eu dawq tserdawq tiqdawq jeq nga. Maqjuir juir jeq anr mya laf maq-or, maqjuir juir jeq anrlar mya laf. Yaerbof lafkhoer anr taq le, nawr aqcawq-euq gar myajuir juir lar nar, nawr myavnuiv nae myajuir juir-eu maqaer, nuima nae myajuir juir-eu maqaer, aqjeq nae myajuir juir law maqkaq, myavnuiv myajuir juir-eu jeq anrlar nar khawf myavnuiv keuvdov dzae-awq laer aertaq-a. Lawr, aqjeq mirnae nar, nawr myavbaef-aer jawr navmaqtser-aq, bar siqbuir lanma-anr, aqjeq-a, siqbuir lanma-anr navmaqtser-aq muiqdzaeq daef-a. Arlawr, aer-eu mae. Teumirnae, aqcawq-euq kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf-aq, myajuir taqjuir, aqcawq jav-eu aqcawq bijav-awr aqdui maqngeur-a. Arlawr de, aqcawq-eu pyeuf-eu beu, arlawr de, nawq-eu maqngeur-eu beu. Ok. Aqma-aer, aqduimaf maqhaw ni aernya taef-a lawr de, zanrdawq khofdawq tserdawq, aqjeq jeq-a laer tiv. Nawq-eu Miqyaer ma. Ngar maqngeur nar, Miqyaer nuighaq nawr taqbi jawr. Nyiq dawq tiqdawq, tanqpanq mawrkawr nawr taqtaev, uqduq khawf taqtanq. Smr dawq tiqdawq, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr nawr yaeqbawq-aer taqnyir-a. Oeq dawq tiqdawq, jawrnan ngae nan, nanmuiq nandzaq arnan mae laer nawr noeqtaq-awq. Ngaq dawq tiqdawq, nawr nawqda nawqma-anr yawzeu baw. Kov dawq tiqdawq, nawr, shif dawq tiqdawq, nawr aqcawq miqzaq yozaq-anr taqbanq taqmuv. Yaef dawq tiqdawq, nawr aqcawq-euq khoeq. Ghoeq dawq tiqdawq, nawr tsawrkaq geuf nar coeni. Tser dawq tiqdawq, heu nar pov yo ngae, tiqpov tiqghaq tiqghaq yawqghaq nar bi aer de de, noeqtaq le de. Hawhawr bi aer maqngeur lawr de. Aqmeq ma la. Aernya taef-a. Taqngaer. Uqshoe dzawdzeur-eu tiqkawv kawv aqjeq aqjeq lar. Miqyaer-euq Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shardawq maeq-eu tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv zanrdawq khofdawq arlawr. Smq kawv tiqkawv aqjeq nga. Miqyaer dawq-anr jan ma laq? Arlawr, Miqyaer dawq-anr jan mae de. Miqyaer dawq-aq, arlawr, aqdui-anr bimuiq lar nya, aqdui-anr bipar lar nya, aqdui-eu daefzir bae guiqlanq pyeufnaeq nya-eu dawq pyeuf-eu mae. Arlawr, teumirnae ngar jan ma laer ngae, Miqyaer aqjox jox aertaq nga, yaerbof lafkhoer aqjox jox aertaq nga laer aqduimaf guiqlar kar-eu. Ngar jan ma laer ngae nymr ngar, ngar Ngar gui nar nawmaf ngar jan ma. Maqngeur nar aqyawf bir paq nga. Pawpav gui-awr nae pawpav bi aer laf. Heulof ghawq yajanr jeq nga lawr. Heugar nae lawr. Heu pawpav deuq-aq gui de, heu pawpav deuq-aq ngar jan ma laer aer de. Tiq nyiq smr gui sher. Ok, garnav tawq. Garnav tawq. Yawma mar gui de. Maqya taeq-ar nawq lawq lawr gui taef-a. Aqma gui dzeur-ir mya, ghaq gui dzeur-ir mya laer khawf maqya taeq-ar. Arlawq lawq lawr gui ma arlawr de. Shiq-ir keuv maeq arlawr. Kov taef-a siq laq. Ar Yeqsur ghofdaef lar-euq mae laer gui nya dur ma. Aerma-aer heu pawpav bi gui ma de, nymrpav heu pawpav deuq ngar jan ma laer aer de. Aqgar irkeuv mae laer. Kov, gui ma-aer. Hello, hello, hello. Ok, dov-ar mya. Ok, lawr ngar jan ma laer aer ngae, Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-anr aqjeq aqjeq laer, Aqda Miqyaer-aq Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer mae. Aqda Miqyaer-aq mqbae mirbae bae-eu mqmir yawkaq-anr maqaer, mqtav jav-eu jeq maqaer, mirtsaq danqdanq jav-eu jeq maqaer, bae-euq yawsanr mae. Aqyawf-aq Baoq anr-eu Miqyaer mae. Jan ma laq? Jan ma lawr. Nyiq kawv tiqkawv-aq, aqyawf-aq aqjeq laer, mqbae mirbae bae-euq ghaq pyeuf-eu mae. Arlawr de, mqbae mir smr, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Aqda Miqyaer-euq zaqyo tiq ghaq taef-anr ngar jan ma. Aqdui jan ma. Sanqpaq Yeqsur-aq aqjeq aqjeq laer, Aqda Miqyaer-euq zaqyo tiq ghaq taef mae. Arlawr, aqdui yajan mae. Oekawv tiqkawv aqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq aqma Maqli laer kur-awr, Maqli heughaq miqdav daqshawr pyeuf-eu khawf, yawshawr saflar-euq baqdanae zaq caevler-euq laer, Sanqpaq Yeqsur-euq aqma Maqli laer kur-eu mae. Aqyawf-aq shawrjaev ni ghae-eu miqdav daqshawr mae. Arlawr de, aerlawr khawf, Miqyaer aqyawf-anr zmq-eu mirnae, arlawr aqyawf, arlawr aqdui-euq gharduq, aqdui-euq danzar, arlawr aqdui-anr bi kakhof-eu laer bidaef le-eu gharduq Maqli-anr zmq-euq mae. Arlawr Maqli-anr ghoe-euq mae. Arlawr Maqli-euq uqma-anr bae zmq-euq mae. Arlawr de, teumirnae miqdav daqshawr pyeuf-eu gar Miqyaer zmq-awr nae mirtsaq khoertav, arlawr aqyawf-euq zaqyo, arlawr zaqmar bidaef le-euq mae. Ngaq, Sanqpaq Yeqsur arlawr, aqjeq-aq boqtir pirlav-euq lafov khaeq-eu gar daq-awr arlawr, lafyaq khoertav kamq shir-awr, lmqbymr-euq lafkhoer bibaf panq-euq mae laer. Sanqpaq Yeqsur-aq arlawr, sanqpaq-euq, sanqpaq nae bidar-awr, sanqpaq lafov arma, sanqpaq nae bidar-awr nae lafyaq khoertav bi tafsaef-awr lawr, bibaf panq-aer mae. Arlawr, khoer aqdui jan ma. Hawr-eu teu taef-aer maqngeur-eu, lmqbymr bibaf panq-awr 3 nan byan nar ghofdaef lar-euq mae. Heu aqdui yajan mae, aqdui Kalizaq janjeq jankawv arlawr de. Kov aqjeq-aq, aqyawf shir-euq mirkhanq-anr tiqkhaeq yasaq-eu khawf arlawr, 3 nan 1 nan keuvlar ngae aqyawf ghofdaef lar-euq mae, aqdui jan ma. Sanqpaq Yeqsur shir-awr biduq panq khoer-aq, biduq panq bi-euq maqnga, aqdir ghofdaef lar-euq mae. Arlawr, aqdir ghofdaef lar-euq mae. Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mirnae aqjeq aqjeq laer, naef sanqpaq-anr ghaqler shaw-euq mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-euq mae. Naef sanqpaq-anr ghaqler-euq mae. Aqyawf-anr tiqjeq maqpar ghaqler nya. Sanqpaq Yeqsur-aq yawqjeq navluf-anr ghaqler jir-euq mae. Arlawr, dawqtawvluf-anr ghaqler jir-euq mae. Arlawr de. Aqgar irkeuv mae. Yaer, Sanqpaq Yeqsur-aq, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav davle-awr Aqda Miqyaer-euq aqjeq aqjeq laer, aqma paw jawrler-euq mae. Mqmir dawqtawvluf, mirtsaq tanqkhawr kharjav-eu yawqjeq navluf dawqtawvluf aqyawf-anr bae bifnaeq jir-euq mae. Aqyawf-anr jeqzaq bimr jir-euq mae. Arlawr de, khoertav aqdui Kalizaq gharduq, aqdui yawqghaq navluf gharduq aqyawf Miqyaer aqma paw jawr nae guiqlanq sharluf-eu mae. Arlawr de, ghoe, jeq nga. Aqkar nar aqyawf parya kale ngae, shir-eu deuq-anr khawf, daefluf-eu deuq-anr khawf, aqjeq-aq, yarkhaq Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov mirtsaq-anr yaf kale ngae-aq, kakhof-eu gharduq oe-eu mqpaq nga. Aqjeq gharduq oe-a? Yarkhaq dar-eu. Teumirnae, nawr ngar yarkhaq dar gar maqya le ni gharduq, yarkhaq dar naeqlaf-eu jeq-anr arma maqya le. Iqnan nae nawr ngar Sanqpaq Yeqsur-anr bae yajan-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr bae arlawr de. Ok, aqgar irkeuv mae tser. Yawshawr saflar-anr aqdui yajan mae. Yawshawr saflar iqnan aqdui naeq-aer jawr taq-awr nae, nawq-anr ngaq-anr arma bosav luf-eu mae arlawr de. Tser tiq, Kalizaq yawkaq cawqcawq-eu jeq-anr, aqdui Kalizaq aqgar jawr-eu khawf, aqgeu khanq jawr-eu khawf, arma aqgeu pu jawrlawr-eu khawf, aqdui tiq ghaq tirghaq cawq ya cawq nya-eu mae arlawr. Tiq ghaq tirghaq yasiq nya-eu mae arlawr. Tser nyiq, tsawrhaq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq nya-aq, aqsurghaq Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taef mae. Arlawr de, Miqyaer tiq ghaq jawr-eu taef mae. Arlawr, tser smr, tsawrhaq-euq mawrdo ghofdaef lar mae laer jan ma laq? Jan taef-a lawr. Jan taef-a lawr. Jan, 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 jan. Ya ghofdaef lar mae. Lawr, nawr Yeqsur bae jan nar, Yeqsur ghofdaef lar-eu lof-aer aqdui-anr khawf bi ghofdaef lar mae. Nawq-anr ngaq-anr khawf bi ghofdaef lar mae. Nawr ngar ya ghofdaef mae. Tser aqjeq keuv mae. Tser, oe. Mirtsaq heu-aq, mqmyanr maqgmq-a. Aerkhawf mqtav-aq, arlawr, li-eu maqbaw-a. Arlawr, arsaq saq duq maqjav. Arlawr de, mirtsaq heu-aq, li-eu baw-awr yawdui baw-eu mae. Arsaq saq jav-eu mae arlawr de. Ok, aqdui jan-eu garkawv arlawr, tser oeq kawv byanni aqduimaf guidzeur-euq ma arlawr de. Guipov guilav lav ler de, yawqghaq navluf-aer ma de. Oeq kawv tiqkawv aqjeq nga. Heu aqyaer yawr huiq jeq pyeuf-a de, yaerbof garkawv siqnya paq-aer ghae-eu arlawr de, jeq laer ngae, dawqdaq sanqbof deuvma 16 deuv-aq 20 lafkhoer aqjox aertaq nga. Yaerdawq-anr aqjeq jir laer, povtser-eu tsawrhaq aqjeq yamawr jir laer, yawmuiq jeq yamawr taef-a. Yamawr mae, yamawr duq mae, yasiq duq mae. Uqshoe ba ngar ngaeq baebae ngae nae, yaerbof yaerdawq dzaw-eu heu-aq, aqjeq muiqla, aqjox muiqla laer aer dzeur maqlawr. Aqjeq gardanr coeq la laer lawr de. Yaerbof dzaw heu-aq, yawqha mawrdo-anr muiq-awr, arlawr, aqcawq-anr muiq-awr, arlawr, Aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr de. Ok, tiv aqjeq nga. Lawr, jan ma laq? 40 ghaq aerghaqni maqdur ler-eu tsawrhaq-anr zmq-awr bi bofdov-euq mae. Sanqpaq aqjeq jav, tsawrganr byan tsawrhaq, gar mr zaq, ngaqshaq nyaef zaq, arlawr yar mr dzaq khawf dawr-eu tsawrhaq 40 ghaq aerghaqni, arlawr nymq-awr hawr-eu arkhof arlav khawf myanrni arlawr de. Teumirnae hageuf coer paq-aer ghae-eu, aqdui hageuf coer paq-aer ghae-eu yaerbof mae. Arlawr yawqghaq navluf hageuf coer paq-aer ghae-eu yaerbof yaerdawq pyeuf-eu mae arlawr de. Heu-aq, 2 Tirmorseq deuvma 3, 3:16, 17-eu lafkhoer aqjox jov-aer taq la nar, Miqyaer nae binoeq dov-euq mirnae yaerbof dawqtawvluf bofdov taq-euq mae aertaq arlawr. Miqyaer-euq tsawrhaq yawqjeq navluf kuf-eu tsawrhaq pyeuf-eu taf, yawmuiq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq taq tsawrhaq pyeuf-aer ni, yaerbof-aq maeqnaeq tsovnaeq-eu, iqbax paw maeqnaeq-eu, parbi muiqlar-eu hawr-eu yawtsaq dawrdawr daefni maeqnaeq-euq mae. Yaerbof-aq heudeuq gharduq gardanr coeq mae laer aertaq. Arlawr de, haeq heu mae, aqdui daefzir-anr bae muiq-eu, arlawr yaerbof pyeuf-eu mae arlawr de. Nyiq, aqmyan bof-eu la? Morseq nae BC 1500 khof-anr ardanq bae-awr, bofdanq bae-awr, Yorhaq nae AD BC hawr nae AD laer aer-eu teu ghuvlar mya laq? BC, AD laer aer-eu teu lawr. Lawr, BC laer nar beu Sanqpaq Yeqsur maqdaef le-euq khoerdzaq nga lawr. Khoerdzaq nga lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur daefle-eu taf nar, heudzaq nar aqja AD, Sanqpaq Yeqsur laer mawf-eu mae lawr. Sanqpaq Yeqsur khof nar, khoerdzaq nar khawf, zanrdawq khofdawq laer khawf aer nya nga lawr. Ardanq bae-euq laer khawf aer nya nga lawr de. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer khawf bof lef-awr, hawr-eu Sanqpaq Yeqsur daefle dzer-awr nae AD aqja 100 khof-anr danqbae-awr nae bof nga lawr de. Ok, smr. Smr jeq-euq dawq-anr nae bof-euq mae. Yaerbof yawoer-aq, Heqbyaer hawr-eu Aqlaqmaer-euq dawq Yaerbof yawoer-aq, Aqlaqmaer-euq dawq-anr nae bof nga. Nar yawshuif aqjeq dawq nae bof aqjeq laer, Heqsar hawr nae, arlawr, haeq heu de, hageuf coer paq ghae dawq, arlawr, hageuf coer paq ghae-eu Miqyaer yaerbof mae, arlawr. Aqgeu keuv mae. Yaerbof armyav pur anr-eu la? Yaerbof 66 pur anr-awr, nyiq pav dawqma sarjax yawoer hawr-eu yawshuif laer nya-eu mae. Arlawr, dawqma sarjax aqjeq laer, yawshuif yawoer laer bir nya-eu mae lawr. Nyiq pav yaerbof dawqtawvluf armyav pur-a jeq laer, 66 pur lawr. 66 pur bae nyiq pav bir nya nga. Yawoer pav armyav nga laer hawq hawlar ma lawr. Dawqma sarjax yawoer armyav pur nga. 39 pur anr-awr, oeq ya maqngeur nar oeq dzanq heu mae. Oeq dzanq oeq ya aer-eu khoer aqjeq jeq-a tiv. Zanrdawq khofdawq ngaq pur lawr. Ardanq bae-eu gar nae dawqmaeq sanqbof-anr keuvni arlawr, aqjeq jeq-a tiv. Ardanq bae-eu gar nae dov-ir gar keuvni aqjeq nga. Haqgui ser gui ser. Dov-ir sanqbof, Leqbir sanqbof, Bawrtsanq sanqbof hawr-eu dawqmaeq sanqbof armyav dmq nga. Ngaq dmq, ngaq dmq heu aqjeq jeq laer, aqjeq laer kur-a jeq laer, aqjeq, ardanq bae ya, zanrdawq khofdawq arlawr de. Nyiq, zirgar dzanrgar 12 pur, Yawshuv-anr nae Ersaqtav-euq sanqbof-anr keuvni aqjeq jeq anr nga. Tiq, Yawshuv, nyiq, Yarkhaq dar, smr, Lurta, oeq jeq nga. 1 Saqmeuqlav, 2 Saqmeuqlav, 1 Sanqpaq, 2 Sanqpaq, 1 Zirga, 2 Zirga, Eryaqlaq, Neqhaqmir hawr-eu Ersaqtav armyav pur nga. 12 pur, haer ghoflar myav laq? Maqsiq, maqghov lar nar narhaq de, aqjeq jeq aermawf-a, aqjeq jeq aqgar jeq aermawf-a. Arjeq lawr, yawoer dmq laer aer ma lawr de, arjeq lawr. Yawoer dmq armyav pur, armyav pur anr-a jeq laer. 39 pur-euq tsawrmyanr gui le heu nymr gui heu lawr. 39 pur-euq tsawrmyanr ardanq bae dov-ir, Leqbir heudeuq gui nga lawr. Bar Maqlaqkir-euq sanqbof keuvni arlawq de. Aqgaf irkeuv mae. Smr oe, smr-a laq, smr, yaqnyir ymq dawq smq yar tiq yar de. Ngaq pur, Yorbav-euq sanqbof-anr nae dawqcar-eu sanqbof-anr keuvni aqjeq jeq anr nga. Yorbav, jaceuq, dawqdaq, siqyaq ganryo hawr-eu dawqcar armyav pur nga. Ngaq pur. Siqnya nga gardanr coeq-eu garkawv jawr-ir de. Aqgar irkeuv mae. Oeq yar tiq yar, ngaq yar tiq yar laq, oeq yar ngaq yar. Ok, gui-awq. Yaftaq-eu jeq panmaeq-eu 17 pur, arlawr nyiq pav bir pav nya nga de. Tiq aqgeu jeq nga. Yawhuiq ngaq pur, arlawr yawhuiq ngaq pur taq Irsaqyar sanqbof-anr nae Daqyeqlar-euq sanqbof-anr keuvni aqjeq jeq anr nga. Tiq, nyiq, Yeqlaqmir, smr, Tsawrngoer, oeq, Eryaqkir, ngaq, Daqyeqlar, ngaq pur de. Maqkawr cav-ir diq jir anr diq nya lawr. Yawawq-ar de laer aer-aq jeq maqawq-eu paq nga beu. Ngaq naeq-aer jawr-a yawawq mae laer aernaeq-a maqawq-eu jeq nga lawr. Ok, aqgar irkeuv mae. Ba lawr-eq, ba, ba irkeuv mae, nyiq-ar laq? Nyiq, nyiq aqjeq nga. Yawzaq 12 pur, Horseq hawr nae Maqlaqkir, arlawr, heu yawkaq-anr armyav jeq anr nga, armyav pur nga. Horseq, Yorirlav, Aqmov, Orbaqdir, Yawrnav, Mirka, Naqhmq, Haqbaqkuv, Yeqpaqnir, Haqgair, Zaqkaqlir hawr-eu Maqlaqkir armyav pur nga. 12 pur arlawr de. 12 pur anr nga arlawr de. Dawqtawv armyav pur-a jeq laer yawoer, 39 pur arlawr de. 39 pur nae birpav le nga arlawr de. Ngaq ya laer-eu lawr. Zanrdawq khofdawq jeq jeq-a. Zanrdawq khofdawq, zanrga jirga, zirga jirga, zirga janrga smr aqjeq-a. Yaqnyir ymq dawq, zaftaq-eu jeq panmaeq-eu ngaq za. Ok, ba jeq nga. Dawqma sarjax yawshuif armyav pur nga. 27 pur, 27 pur anr nga lawr de. Tiq, zirga janrga ngaq pur. Maqtaeq nae aqjeq keuv nga. Ghaqkhaer keuvni aqjeq jeq anr nga. Maqtaeq. Zirga janrga yaerbof yawshuif lawr. aqduimaf pardmq-aer zaq-anr tiqdmq maqloq ma lawr. Arlawq, arhuba dovlar-euq khoer, heu, aqma 27 pur-anr anr gar nae-aq, birpav ngae, ngaq pur-euq garkawv nga lawr heu beu. Arlawq, ngaq pur garkawv, zirgaq dzanrkav garkawv aer ma de. Heu nar, zirgaq dzanrkav ngaq pur nga arlawq de. Nar nyiq aqjeq nga. Zaqlanr bofnaeq-euq lawr de. Khoergar khoerghaq-anr ghaq-anr bofkeuv naeq-eu, khoerghaq khoerghaq-anr bofanr naeq-eu pardmq nga lawr. 27 pur teu aqjeq jeq nga. Lormav-anr nae Yurdav-anr keuvni nga lawr de. Lormav nae Yurdav-anr keuvni-aq aqjeq jeq anr nga. Lormav, 1 Gawrliqtu, 2 Gawrliqtu, Gaqlaqtiv, Erpersu, Pirlirmoq, Gawrlawrsaer, 2 Tersaqlorni, 1 Tirmorseq, 2 Tirmorseq, Tirtuv, Pirlirmoq, Heqbyaer, Yaqkov, 1 Beqtuvluv, 2 Beqtuvluv, 1 Yorhaq, 2 Yorhaq, 3 Yorhaq hawr-eu Yurdav. Dawqtawv armyav pur nga. 21 pur arlawq de. Arnar, smq kawv tiqkawv. De, panmaeq sanqbof laer nga lawr beu, yaftaq-eu jeq panmaeq naeq-eu. Nar heu, yaerbof yawshuif ghawq smq za-anr nga. Ardanq bae ya jeq nga. Zirgaq dzanrgaq nyiq ya tiq ya jeq nga. Zaqlanr bofnaeq-eu smq ya tiq ya jeq nga. Zaftaq-eu jeq panmaeq-eu sanqbof. Oho, jawrjir sawr-a yaerbof. Ok, maqjir-aq siq de. Ngaq jeq nga nar, Dawqtawvluf-eu armyav deuv-anr nga laer deuv ma. Dawqtawvluf yawoer yawshuif dawqtawvluf-eu 377173 deuv-anr nga. Deuvzaq dawqtawv armyav nga. 23214 deuv. Noeqtaq jir nya paq-aer mya. Arlawr, Jarlif ardeuv deuvma keuvni deuvpav taq nga lawr, bymrpav taq nga, deuvzaq armyav deuv-anr laer khawf arlawr de. Ok, jeq maqnga, arlawr lawr-aer dzaw nar siqlar taef-a, nyalar taef-a, maqdzaw-eu maqngeur nar dzaw-eu taf nar siqnya-ar mae nawq. Arlawr, kov, yaerbof ardeuv deuvma deuvzaq heu bof baebae-eu ngae nae teulof-aer bof-eu mae laq? Maqngeur-a. Yaerbof ardeuv deuvma, deuvma-aer deuvbir-euq-aq, Huqko laer kur-eu ghaq nae AD 1248 khof-anr lavbaw-euq mae. Yaerbof Junior, ok. Yaerbof yawoer-aq, ardeuv deuvma deuvbir, khoerngae nar, yawoer deuvma khawf maqbaw nga, deuvzaq khawf maqbaw nga. Tiqkawv lof-aer aqdui aqkaq lawr bof-eu jeq nga, aqdui aqkaq deuq dawq ngaeq ngaeq lar teu ardanq bae-eu khawf maqsiq lar de. Arsaq saqler-awq maqsiq nya maqsiq lar teu. Aqdui aqkaq dawq ngaeq teu de. maqdzaw, maqdzaw zaqsaq laer mqjeq mawqpaq doe laer teughaq siq-a mae. Ardanq janr baelar gar dur gar nae, ardanq baelar khawf maqngeur lawr dur. Arsaq saqler mae laer noeq-eu khawf tiqjawr maqsaqler ni ghae-a heu aqdui aqkaq dawq ngae lawr. Ngeur mae-aq, ngeur mae-aq. Haer saq mae le teu-a laer dur-aq maqsaq le. Haer ardanq par baebae-aer bar jawr-a le nar. Arlawr, haer ardanq bae nya-a par dur ngae arsaq par saq sawq-a laer ghawq ghae-a teu. Aqdui aqkaq nae, aqdui aqkaq ngaeq jeq ngaeq kawv-aer ma. Nymr-aq tawr mqpar ngeur mae arlawr. Bir nya lar, ardanq aqjox bae-eu ghanrcae arsaq aqjox saq-eu laer khawf saqnya lar mae. Nya lar mae, aqkaqzaq jir maqlaf-a. Arlawr, heu arhu ba nar, tawr tae tiqbyan byan tawr bof jir taq nae lawr, ardeuv mqbaw, tiqjeq mqbaw ni lawr. Aerkhawf, Eqdiq armyav-anr parlar nga laer, Eqdiq armyav nga, 1248 khof-anr lavbaw nga. Sanqpaq Yeqsur shir-awr ghofdav le dzeur-awr nae armyav khof nga. 1248 khof, ghawqmya khof maqngeur nya siq arlawr. Arlawr, ghawqmya khof maqngeur nga laer-aq, artanr khof dawqpae paeqlar ghae nga arlawr. Aer ma, de, heu tawr lavbaw lawr, tawr maqngeur lawnmr-aq, aqjox aqgar naq-eu, aqgar saq-eu, aqgar bae-eu laer maqsiq lar-eu beu. Myav lof-aer, aer ma, lavbaw jir taq-euq mirnae ardanq aqgar bae-awr, arsaq gar saq laer yawmuiq siqnya lar-euq mae. Ok, shir. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yaerbof-anr jan-awr hageuf-eu mae laq? Maqngeur-a. Mirtsaqzaq yaerbof-anr jan-awr hageuf-eu tsawrhaq myaq duidui-eu khawf, yaerbof-anr muir-awr lavcawv mawf-eu, lavbyov mawf-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mae. Aqcawq-euq zanr tawq-eu deuq maqaer, gmrcar sanqpaq maqaer, lawq sanqbof dzawgor-awr, yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq laer sawr-eu tsawrhaq maqaer, yaerbof-anr maqjan-eu uqtaf, lavcawv mawf-eu mae. Eqdiq 303 khof-anr, aqjeq laer kur-a teughaq-anr maqkur-a nya de. Kalizaq ghawqmyani-anr saef-awr, yaerbof kharjav-eu keuqdzeur-awr lavcawv jir-euq mae. Aerkhawf, ghawqmyanr maqghae-aer sanqpaq gui-aq nga. Lormav-euq sanqpaq-aer-awq, Lormav-euq zanrma lavpyeuf-euq mae. Tov-aer ghawqmya pov sanqpaq ghawqmya ghaq lavbyov-eu laer laejae-eu mae. Eqdiq 1778 khof-anr heughaq ma laer kur-eu zaq tsawrganr byan duidui-eu tiq ghaq, aqkar 100 khof-anr nar, yaerbof maqpar yamawr-a laer khawf, iqnan Heu ngae yaq-anr lawr, heu ngae yaq-anr tsawrhaq heughaq aer-eu, haeq heu nar armyav khof-eu ghae-aer nae laer, armyav khof-aer nae maqpar yamawr mae aer-a laer, 100 khof-aer nar, Miqyaer yaerbof ha maqpar yamawr mae, byovjir mae, cawvjir mae laer aer nga. Arlawq, cawvjir mae laer aqyawf dzaqmawr mawr nga, dzaqmawr mawr nga lawr, dzaqmawr mawr nga lawr, maqpar yamawr mae laer yaef-aer par gui-a siq. Yor Nar khawf bof nya-eu mae, ok. Teumirnae nar ghaq uqshoe aer ghaq tiqpov par aer pov ler ma. Haeq heu nar 100 khof ghaq mae de, teugar naq tawq sher. Haeq heu nar 100 khof nar, yaerbof heu maqpar yamawr mae, maqpar jav mae laer aer-eu teughaq, teughaq-euq nymr-anr aqjeq pyeuflar nga. Haeq nymr aqjeq pyeuf-a jeq laer, haeq yaerbof-eu taqnymr pyeuf shaw-aq jeq ma-or. Haeq nymr de, tsawrhaq heughaq heu nar 100 khof nar yaerbof maqpar yamawr mae, maqpar jav mae, lavbyov jir mae, maqpar yagaq mae laer aer-eu, aqyawf-euq nymr nga jeq nar, arlawr, taq-aer dawq nar jeq laer kur nga, ผลิตภัณฑ์ของ arlawr, Kalizaq-euq Jarlif taqduq taqnymr pyeuf shaw-aq jeq nymr, arlawr de, aer ma, sher, Miqyaer dawq-anr lavbyov nya mae aqma-awr, Miqyaer sanqbof lavbyov nya paq-aer nga aqma-awr, lavbyov laer laejae-eu laer-aq, yawhuiq yawmanr sanqpaq sanqma tsawrganr byan deuq, arlawr, dzawrgor deuq lavbyov laer laejae-eu, ngaeq-aer nar ngaeq-aer, ngaeq-aer nar ngaeq-aer myaqlar, ngaeq-aer nar ngaeq-aer javlar, ngaeq-aer nar ngaeq-aer, arlawr, myaqlar mae, arlawr de. Yawqjeuq yawqca navluf-anr irkeuv jir shaw-awr, yawqjeuq mirtsaq khoertav yawqjeuq yawqca navluf-anr guiluf mae. Yaerbof heu-aq, ma, sanqbof heu, arlawr, yawqghaq navluf, arlawr, yawqjeuq yawqca navluf-anr ir-anr jir taq-awr nae guiluf mae, arlawr de. Ok, ghaq irkeuv mae, maeqhu paw. Ok, yaerbof-eu garkawv siqnya paq-aer ghae-eu jeq laer aqduimaf arlawr yaef kawv-anr keuvni aqduimaf dzawdzeur jir ma arlawr de. Heugar dzaw jeq taef-aer taqbi pyeuf ma-awr, arlawr, aqdui gar dzaw-awr nae taef bi jir laer maqngeur lawr. Aqdui guipov guilav lav ya lav, aqdui panpov panlav lav lav-aer yagui nga. Aqdui gardanr coeq-eu jeq pyeuf-eu baqdanae aer ma de. Ok, ngaq kawv tiqkawv aqjeq nga. Miqyaer muiq-eu, Miqyaer aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrmyanr lawr, Miqyaer-euq muiq-eu tsawrmyanr lawr, aqjeq laer taq nga. Miqyaer-aq muiq-eu tsawrmyanr ghawqmya myanr jav-eu lof-aer, muiq-eu Miqyaer mae. Mq-euq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Miqyaer-euq tsawrmyanr yawzeu baw, Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq yawzeu baw paq-aer ghae-eu geur-eu tsawrmyanr mae arlawr de. Teumirnae Miqyaer-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw ma arlawr. Miqyaer-euq tsawrmyanr armyav myanr keuvni anr nga. 15 myanr arlawr. Maqsiq kavbar bifnaeq-euq aqsurghaq haeq tiq ghaq dovlar sher. Kavbar bifnaeq-euq tiq ghaq dovlar nae guilar sher. Aerlar sher. Ok, dovlar dovlar, ok. Lavbaf dir ghaq aqjeq laer kur maqsiq mae. Lafkhawf taev nae-aq, tawvlor mawf-eu mir-a aer nae jatawv jatawv dovlar heu. Ngaq tsawrmyanr lawqshuir laer kur ma arlawq, ngar maeqmawr ka nae oe ma arlawq. Miqyaer-euq muiq-eu tsawrmyanr, Miqyaer-aq muiq-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq muiq-eu tsawrmyanr ghawqmya jav-eu lof-aer, muiq-eu Miqyaer mae. Mq khoertav jawr-eu ngamaf Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Miqyaer muiq-eu tsawrmyanr 15 myanr. Tiq, Yahweh Shamah heugar jawr-eu Miqyaer. Nyiq, Yahweh Lo, Yahweh Shalom nuisar of-eu jeq bif-eu Miqyaer. Smr, Yahweh Elohim yawbo yawsanr Miqyaer. Yahweh Miqyaer ngaq-anr yawbo yawsanr mae. Oe, Yahweh Yirle, laeqhmq hawr yufnaeq laf-eu Miqyaer, Yahweh, laeqhmq hawr yufnaeq laf-eu Miqyaer, Aqbyaqhaq-anr ircav-euq danyar, Yahweh Miqyaer laeqhmq taq-awr, yawryaf nyaef hawr Miqyaer-anr lawrnaeq-euq mae. Ngaq, Yahweh Nissi paqloq paqlaer pyeuf-eu Miqyaer. Kof, Yahweh Tsidkenu aqdui-euq tsaq-awr dawr jeq pyeuf-eu Miqyaer. Aqyawf-anr ngamaf-euq tsaq-awr dawr-eu Miqyaer laer ya aer taef-a, ya ngaeq taef-a. Shiq, Yahweh Rapha nargawr lavtaq-eu Miqyaer. Ngaq-euq dawq-anr nawmaf tuvtaeq taq-awq. Ngar nawmaf-anr bi taqler-eu ghaq ma, bi taqler-eu Yahweh Miqyaer ma. Yaef, Yahweh Markide, lavshawr-eu Miqyaer, ngar Yaghoe Miqyaer pyeuf hawr, ngar nawmaf-anr bimuiq bi shawrlar-eu ma. Ghoe, Yaghoe lavpaq, lavshawr-eu Miqyaer, ngar Yaghoe Miqyaer pyeuf-awr nawmaf-anr bimuiq bi shawrlar-eu ma. Yaghoe Sharbaoq guirdzoeq-eu Miqyaer, baoq heu guirdzoeq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Tser Ermaqnoeqlav, Ermaqnoeqlav aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer, mirtsaq heu arsaq saqghae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr-eu ma. Tser tif Aqdonaiq, Sanqpaq Yawsanr, Sanqpaq Miqyaer, tser nyiq Elohim, Elohim, Miqyaer, Surtiv Miqyaer, tser smr Elo, Eloyo, Ela, Elayo, Ela, Elayo, gordui dui-eu Miqyaer, gordui dui-eu Miqyaer, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer, tser oeq Ela, Ora, mqmaq maqmae yir daef-eu Miqyaer, tser ngaq Aqbaq Aqda. Or, kavbar janr ngaq laer siq-a nga lawr. Yawqghaq nav janrler maeq laer jan ma de. Aqbur paw tiq ghaq dov-ar sher. Aqbur yawnya dzaeq-a de ngar dzaeq. Aqbur paw tiq ghaq dov-ar sher. Nae aqbur aqgeu aqgeu le. Or, dovlar-aq. Miqyaer-euq muiq-eu tsawrmyanr. Miqyaer-aq, tsawrmyanr ghawqmya myanr javluf-aer muiq-eu Miqyaer mae. Mq khoertav jawr-eu ngamaf Aqda-awr nawq-eu tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Miqyaer-euq tsawrmyanr 15 myanr jav-eu mae. Tiq, Yaghoe Sharma heugar jawr-eu Miqyaer. Nyiq, Yaghoe Sharlo nuisar of-eu jeq bif-eu Miqyaer. Smr, Yaghoe Elohim. Yawrlof-aer bosav naeqlaf-eu Miqyaer. Yaghoe Miqyaer ngaq-anr yawrlof-aer bosav-euq yawsanr mae. Oeq, Yaghoe Yaerle laeqhmq naeqlaf zanq naeqlaf-eu Miqyaer. Aqbyaqhaq Irtsav-euq danzar, Yaghoe Miqyaer nae laeqhmq taq-euq yawryaf jaef-awr Miqyaer-anr lawr-euq mae. Ngaq, Yaghoe Nisi, parloq parlaer pyeuf-eu ghaq. Kof, Yaghoe Tseqkeno, aqdui-euq tsaq-awr dawr-eu jeq pyeuf-eu Miqyaer. Aqdui-euq tsaq-awr dawr-eu jeq pyeuf-eu Miqyaer, aqyawf-anr ngamaf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer laer kur taef-a. Shiq, Yaghoe Lavfa nargawr lavtaq-euq Miqyaer. Ngaq-euq dawq-anr nawmaf cuvtae taq-awq. Ngar-aq nawmaf-anr lavtaq naeq-eu Yaghoe Miqyaer ma. Ghoeq, Yaghoe Maqkaqde, lavshawr-eu Miqyaer. Ngar-aq Miqyaer pyeuf-awr nawmaf-anr bimuiq bishawr lar ghaq pyeuf-eu ma. Ghoeq, Yaghoe Shaeqbawq, guirjoeq-eu Miqyaer, banqhuiq-eu guirjoeq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Tser, Ermaqnoeqlar, aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer, mirtsaq arsaq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma. Tser tif, Aqdonaiq, Sanqpaq Yawsanr Sanqpaq Miqyaer. Tser nyiq, Elohim Miqyaer, Smrtif Miqyaer. Tser smr, Erlaq, Erlaq yawr, gordui dui-eu Miqyaer, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer. Tser oeq, Erlamq, Orlamq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu Miqyaer. Tser ngaq, Aqba, Aqda. Aqmeq. Nya gar nae-a, yawqghaq navluf-anr dovlar-awr nae bi aermawf mir-a or-e. Yawqghaq navluf aernya mae laer jan ma de nga de. Aerkhawf, aryamq maqjav-eu mir-a maqpar ghae nya nga. Nuikhanr maqshir maqshir-aer tov-aer yajawr nga nawmaf de. Myavnav nav nav-aer tawv yajawr-eu nga. Haeq maqngeur ma, nuima ardzaeq-anr anrnya laer noeq-eu ghaq pardov lavsaer ma tiq ghaq aqbur khawf aqli khawf, maqaer maqya aer-eu mirnae khanr maqshir nya laer aer-eu ghaq lawr noeq-eu ghaq lawr. Aqgeu ghaq le. Jawr ma laq? Haeq teunyaf-anr bae lafkhawf tiqpov par taev khar le ma. Zawr maeq nga, zawr maeq nga. Arlawr, ok. Dzawzaq laer siq-a nga arlawr de. Ok. Aqgar irkeuv mae paq. Arjeq, arjeq lawr, maqdzawq siq lawr. Teunyaf gui taef siq lawr lawr. Ok, aqjeq laer, Miqyaer-euq muiq-eu tsawrmyanr laer aer ngae lawr, Miqyaer-aq muiq-eu tsawrmyanr ghawqmya myanr jav-eu lof-aer lawr, muiq-eu Miqyaer mae. Muiq-eu khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Maqtaeq sanqbof deuvma 6 deuv aqghoe lafkhoer aertaq mae lawr. Tiq, Ya'be Sanqma, arlawr, heugar jawr-eu Miqyaer, arlawr de. Nawr guiqlanq shar-eu aryamq, nawr guiqlanq shar ngae, aqjeq gharduq shar le laer aer ngae, yawqha aqgeu jeq gharduq sharluf le laer aer ngae, arlawr, nawr shar-eu khoer heulof shar nya mae. Arlawr de. Ya'we Sanqma, Miqyaer-or, nawr heugar jawr-eu Miqyaer mae, ngaq naeq-aer jawr-eu Miqyaer mae, nawr jawrluf mae laer, arlawr, yashar nga, arlawr, nawq naeq-aer jawr-eu ghaq-anr, arlawr, nawq naeq-aer jawr-eu ghaq-anr, nyiq dawq tiq dawq aqjeq laer nga, guiqsher. Saqloq, nuisar of-eu jeq miq-eu Miqyaer, nawr, nawq-eu gharduq nawr nuisar maqof nya, nuisar maqza nya, nuisar jeq maqanr nya laer ngeur law nar, nuisar miqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu ghaq, Saqloq, Saqloq laer nawr shar, Saqloq laer aernar nuisar miq-eu ghaq laer nga, nawq-anr nuisar miqnaeq-a taef. Maqngeur nar tiq ghaq ghaq-euq gharduq shar le laer ngeur nar, khoerghaq nuisar maqza-aer, ngaq nuisar, khoerghaq nawq-anr guiqlanq tiqpov shar le, ngaq nuisar maqza nya, nuisar maqof nya le, ngaq ghawqshar shar ghae nya le, heujeq heulof ghae nya le, tiqpov guiqlanq shar naeq-a shir-aer nar, aqjeq laer yashar laer aqgeu ghaq tsawrmyanr yashar nga. Saqloq laer Miqyaer tsawrmyanr kur-awr nae yashar nga. Arlawr de, yashar nga, ya aernaeq nga. Smr aqjeq nga. Ya'we Elohi, aqjeq aer nga. Yawlof-aer, Ya'we Miqyaer ngaq-anr yawlof-aer bosav-eu yawsanr mae. Nawr duidui ler nya laq? Nawr zanq zanq ler nya laq? Nawr aqjeq nya? Arlawr, nawr nuisar maqya nya, aqgeu jeq maqjav nya, aqgeu jeq loq nya, aqgeu jeq aqjox-aer bi bosav mawf nya, aqjox-aer bi bosav laer le laer ngae, yawlof-aer bosav nya-eu Miqyaer-anr kur-awq, Miqyaer-anr aernaeq-awq. Arlawr, Miqyaer-anr nawr aernaeq-awq. Nawr ngaq-anr yawlof-aer bosav-eu Miqyaer mae laer lawr. Jeq smr-a laf oe-a laq? Yirle, jeq nga, laeqhmq naeqlaf-eu, zanqnaeq laf-eu Miqyaer, Aqbyaqhaq, Irtsav, Danzar, Ya'we Miqyaer nae laeqhmq taq-euq yawrzaq nyaef-awr Miqyaer-anr lawr-euq mae. Heubeu Aqbyaqhaq, Irtsav lawr-eu laer sheuq-eu nae le ngae, lawrgui-anr bae nyaefdaf-awr lawr-eu laer ghae ngae, Miqyaer dawr taq janr dawr taq ghae, nawq-euq aqli-eu gharduq danzar narkhan paw nawr hawq khoer nyaef-awr nae lawr-awq. Khoer aqjeq-aq, yawr, arlawr de, Irtsav-euq danzar. Aqdui, aqdui ghawqmya pov nga jawr, zanqler taq-euq jeq jav mya. Arlawr, zanqler taq-awr jawr nya mya. Aerkhawf aqdui aqjeq-anr zanqler le laer aer ngae, nawr zanqler zanqler taef-aer maqjawr ni, hae laeqhmq naeqlaf-eu ghaq jawr mae, laeqhmq naeqlaf nya-eu ghaq jawr mae laer nawr siqnya-awr, zanqnaeq laf-eu Miqyaer aqjeq laer kur-a laer, laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer aqjeq laer aer laer, Ya'we Yirle laer nawr shar nya mae, nawr jawrnaeq nya mae. Ngaq, Ya'we Nisi, aqjeq nga, parloq parlaer pyeuf-eu ghaq, aermawf ha, ghaqler dzeur-eu ghaq, ghaqler-eu dzeur-eu ghaq mae laer aermawf-eu mae. Arlawr de, ok, kov. Aqjeq aermawf nga, aqdui-euq tsaq-awr dawr-eu jeq pyeuf-eu Miqyaer, aqyawf-anr ngamaf-euq tsaq-awr dawr-eu jeq pyeuf-eu Yahweh Miqyaer laer kur taef-a. Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu Miqyaer mae. Miqyaer-euq lafkhoer-aq, jaqmyawf maqanr, maershuir maqanr, aqdir aqmar dawrcoeni tsaq-awr dawr-eu Miqyaer mae. Arlawq de, teumirnae Yahweh aqjeq laer cirkuiv nmr lawr de, aqyawf tsaq-awr dawr-eu Miqyaer mae laer aqdui aernya taef-a. Siq, laqpaq, nargawr lavtaq-euq Miqyaer lawr. Nawr aqgeu jeq narluf nya maqngeur nar, tiqghaq paq aqjeq narluf la? Guiqlanq sharnaeq-eu, guiqlanq sharcaw-eu, guiqlanq shar-eu, Yahweh lavpaq, Yahweh lavpaq, nargawr lavtaq-euq Miqyaer, nargawr lavtaq-euq Miqyaer, lawq Miqyaer tsawrmyanr, lawq kur-awr Miqyaer tsawrmyanr nae bi lavtaq ma. Lawq de, aqgar irkeuv mae yaer. Aqjeq aermawf nga, lavshawr-eu Miqyaer, ngaq Miqyaer pyeuf-awr, nawmaf-anr bimuiq bishawr lar-eu ghaq pyeuf-eu ma. Miqyaer heughaq aqjeq pyeuf-a jeq laer, lavshawr-eu, arlawr, ghaq pyeuf-eu ma. Aqgeu jeq maqshawr nya, nawq-anr aqgeu ghaq maqshawr la laer ngae, lavshawr-eu ghaq mrkur-awr, lavshawr-eu ghaq-anr aernaeq-awr bi lavshawr. Aqgar irkeuv mae. Gui-awq. Seqbawf, guirjoeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu guirjoeq Miqyaer aqdui naeq-aer jawr mae. Maqguv. Ngar maqguv. Ngar ghaq anr ma. Ngar ghaq anr khoer-aq, Miqyaer ghaqkhav-eu ghaq, Miqyaer guirjoeq huiq-eu ghaq jawr ma. Maqguv, maqguv, arlawq. Guiqlanq shar-awq. Guirjoeq aqda, guirjoeq ghaq nawq-anr jawr taef-a. Lawr, nawq naeq-aer jawr taef-a tser. Maqnoeq lar laer nar, haeq Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle dzeur-euq mae. Jawrluf-eu mae. Yawqjawr navluf jawrluf-eu mae. Arlawq, Miqyaer nawq naeq-aer maqjawr tiqjawr-euq maqbaw-a. Arlawq, nawq naeq-aer jawrluf-eu mae. Teumirnae aqyawf-aq, arlawq, maqnoeq lar, arlawq de, aqdui-euq, aqma aqdui jawr-eu, aqdui naeq-aer jawr-eu Miqyaer, arlawq, mirtsaq iqnan taef jawr-eu maqngeur-eu, aqgeu nga keuv jawrle aer-a laer, mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni jawr-eu ghaq ma laer aer-eu mae. Teumirnae maqnoeq lar laer khawf nawr sharnya mae de. Ghaq irkeuv mae tser tif, Aqdonai, Aqdonai taq sanqpaq khawf pyeuf-awr aqjeq par pyeuf nga. Yawsanr khawf pyeuf-awr, sanqpaq khawf pyeuf-awr, Miqyaer khawf pyeuf-euq mae. Aqdonai-a de, Miqyaer aqyawf ghaq aerma, Aqda khawf pyeufnaeq laf, Yawsanr khawf pyeufnaeq laf, Sanqpaq khawf pyeufnaeq laf-eu mae. Arlawq, aqgaf irkeuv mae. 12 gui-awq. Aqjeq aermawf nga. Smr tiq Miqyaer, arlawq, Miqyaer-euq tsawrmyanr-aq, smr tiq-euq Miqyaer, lawq de, smr tiq Miqyaer, Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer lawq, Yawshawr Saflar Miqyaer, arlawq, smr tiq Miqyaer, Yeqsur-aq Miqyaer, Yawsanr Miqyaer-awq Miqyaer, Aqda Miqyaer-awq Miqyaer, arlawq de. Ok, aqgaf irkeuv mae. Gui-awq. Gordui dui-eu Miqyaer, aqgeu jeq nae aqyawf-anr yawgor paw dzaqdza le, aqgeu jeq nae dzaqdza nya la? Aqyawf gor-eu gar, aqgeu tavlavmaer aqgeu hmq nae dzaqdza le nmr. Aqgeu jeq tavlavmaer nae-aq, tiqjeq tavlavmaer nae maqdaeq dza-ir nya. Yawgor paw jeq lawr, yawhuiq paw jeq lawr. Maqjav maqjav, arlawq de, gordui dui-eu, huiqdui dui-eu, arlawq, Miqyaer pyeuf mae, tiqjeq nae maqdaeq dza nya-eu. Aqgaf irkeuv mae. Gui-awq, 14 laf, 15 laf, 14 gui-awq. Mqmaq maqbyav haer, haqgar haer laer, bi ghovshaw paq-aer, Miqyaer-aq mqmaq maqbyav zarzir keuvni daef-eu Miqyaer taef-a laq. Tawr nar beu, mqmir jir nar beu Miqyaer maqpar jawr nga lawr. Ngar mae-aq, mqmir jir nar Miqyaer khawf jir-euq pyeuf-a laq? Maqngeur-a. Miqyaer-aq, arsaq saq-eu maqbaw-a. Panmaeq sanqbof lafkhoer aertaq-euq mae-a lawr. Awrmeqgar laer aertaq, Miqyaer-aq ardanq bae-eu arsaq saq-eu arlawr, aqyawf mae. Arlawr de, teumirnae Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav zir nae mqmaq maqbyav zarzir, ngaq-euq maeqnan cawq siq, Miqyaer-aq mqmaq maqbyav zarzir nae mqmaq maqbyav zarzir. Tiqzir taef-aer maqngeur, mqmaq-euq maqbyav zarzir nae mqmaq maqbyav zarzir keuvni daefluf jawrluf-eu arsaq saq-eu maqbaw-eu li-eu maqbaw-eu Miqyaer pyeuf-a. Ok, aqgar irkeuv mae. 15 jeq laer gui-a. Aqba, aqba laer aer te-a, aqda laer aermawf-a lawr de. Sanqpaq Yeqsur aqyawf darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr nae, Aqda Miqyaer kur aqba laer kur-eu mae. Arlawr de, Aqda Miqyaer-or laer lawr. Ok, maeqhu paw ir ma, aqgar irkeuv mae. Aqjeq nga naqpav kov. Miqyaer-euq dawq aqjeq-anr jeq-anr dur-eu la? Tiq aqjeq-anr dur nga. Tiq ircuf dur-eu mae. Miqyaer-euq dawq-aq ircuf dur-eu mae. Miqyaer-euq dawq, nawr narhaq geuf-awr, nawr hageuf-awr, nawr jancoer-eu nar, nawq-euq lafkhoer anr-eu maqmuiq-eu jeq, ircuf nae maqmuiq-eu yawjawf yawlar tsiqshawr-eu lof-aer Miqyaer-euq dawq nawq-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Miqyaer dawq-anr yajan mae, Miqyaer dawq-anr yaghoe mae. Nyiq aqjeq nga. Tsirkhmq dovbya nar, maqmawr lar tiqjeq maqjav. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-aq tsirkhmq dur-a mae. Miqyaer-euq dawq-anr nawr narhaq geuf-awr nawr jancoer nar, nawq-euq lafkhoer aqgeu jeq khawf mawrlar jir-eu mae. Maqmawr lar tiqjeq maqjav arlawr de. Smr, dzaqdzaq dawrdawr lawr, Miqyaer-euq dawq-aq dzaqdzaq dawrdawr dur-eu mae laer nga. Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf murjur jur gar 40 nan yadaq ngae, aqyawf hawq maeqmaeq lar-awr nae, naef saqdaq aqyawf-anr murjur jur-eu mae. Nawr aqjeq ghae maeqmaeq shaq-eu teu, khaqlo-anr bae kaqnmr ghawq bipyeuf lar nya mae lawr, nawr beu kaqmur bipyeuf lar dzaq lawr laer naeq ngae, Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer naeq-a? Nar lawr, daefnya-eu taefmae. Ngeur mya laq? Lawr de, Miqyaer-euq dawq-euq baqdanae taef gar irkeuv mae. Aqcoer, aqjeq-a, nawr ngar Miqyaer-euq dawq-anr maef-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Zaqnanq aqcoer maef-eu lof-aer nawr guiqlanq saflar paw aqcoer lawr dawrmawf-eu lof-aer maef-awq laer aer-eu nga arlawr de. Heu-aq, aqcoer beu zaqnanq teu aqcoer maqdawr nar maqhuiqlar nya-eu beu nae, arlawr aqcoer baqdanae huiqlar nga nae. Teulof durni aqdui khawf guiqlanq saflar paw Miqyaer-euq dawq arlawr yadawr mae. Arlawr de, nawr guiqlanq saflar paw bi huiq bimawr lar mawf nar, kue nga. Micaer aqjeq laer nga. Micaer saf-euq lof-aer muiq-eu Miqyaer-euq dawq aqjeq dur nga. Daefluf-eu baoq tiqbyan anr-eu nyiq pav bir miqseuq. Ok, Miqyaer dawq-aq aqjeq dur-a laer nga laer ngeur nar, micaer dur-a. Micaer-aq, miqseuq miqlanr maqbaw Miqyaer dawq-aq lawr. Coerpav coersav aqjeq-a, coerpaef coerpav coernuv coerpyaev coerlaeq nya-eu mae. Teumirnae nawr Miqyaer dawq-anr bae, arlawr, narhaq Miqyaer dawq-anr jan, Miqyaer dawq lafkhoer daef-awq laer maqkov. Pyawqhaw aqjox gar aer-eu nga. Dawq khoerdawq yagaq-awr, pyawqhaw-anr tsawrhaq-anr dur-eu mae. Nawr Miqyaer dawq-anr jan-eu, Miqyaer dawq-anr narhaq-eu, Miqyaer dawq-anr ghoe-eu ngeur nar, nawq-eu lafkhoer anr-eu yawqjeq navluf mawrlar jir mae. Arma yawqha lafkhoer aqjeq-aq anr nga laer mawrduq lar-eu mae arlawr de. Teumirnae pyawqhaw khoer-aq, aqdui-eu Aerkhawf nar beu yawqha myavkhanq aqjeq jeq laef nga, yawshawr nga laf maqshawr nga laf laer mawrlar lof-aer, Miqyaer-euq dawq-anr nawr gui-awr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr jan ngae lawr nar, lawr, nawq-anr mawrlar jir mae. Aqgar irkeuv mae. Shiq, diqpu jeq laer nga. Ngaq-euq dawq-aq aqjeq-anr daemeur nya-eu, khaqlo-anr daemeur nya-eu diqpuq-anr durle laer nga. Arlawr de, nawq-eu lafkhoer maqmuiq maqjaq-eu aqgeu jeq anr le, diqpuq baf-awr khof-aq maqor. Lawr par-aer nar aqdir diqpuq baf-anr nae uqduq yawqha uqduq yawqha par khof-ir ma de. Arlawr maqngeur-a, Miqyaer dawq-anr arlawr de khoer aqgar irkeuv mae. Gui-awq. Arlawr, miqdzaq lof-aer bidur ma laer nga lawr. Miqdzaq laer nar beu aqjeq aer la? Arlawr de, ngaq-euq dawq-aq miqdzaq lof-aer arma bidur ma laer nga. Iqlaqmir sanqbof deuvma ngaq de aqtser oeq lafkhoer, Miqyaer dawq-aq puivdzaq jir nya-eu mae. Arma miqdzaq teu maqpuiv nya-eu tiqjeq maqjav. Teulof durni, Miqyaer dawq khawf yawqjeq navluf-anr maqpuiv dzaeq puiv shawr nya-eu mae. Arlawr, puiv muiq nya-eu mae. Arlawr de, ok, aqgar irkeuv mae. Ghoe, muir-awr maeq-eu hawr-eu bawq-iq, mawq-ir-euq deuq-anr taqguv. Ngaq naeq-aer aqmyanluf nawq-euq zanrdawq khofdawq jav-eu mirnae, ngar ngaq-anr muir-eu deuq-euq navmaqtser ghanr dzaeq ma. Ok. Arlawr, yawnymr nymr-aer nar beu Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui-anr bizif naeqlaf-eu dawq pyeuf-eu mae. Arlawr, nawq-anr zifdan ni bighae-eu tsawrhaq, danqgeuvni bighae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq dawq aqdui-anr arma nuizif bizif naeqlaf-eu Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae. Tser, Pavli, aqjeq aermawf nga, maeqzaq hawr-eu cawq Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui-anr tsaqni yawlaeq anrpov li lawr, daqnoq lof-aer nyaeflar-awr, zanrdawq khofdawq tserdawq dov-ir-eu sanqbof lawr, maqsiq nya gar maeqzaq saqlaq lof-aer laf-awr, ghaqmiq cawba nya-eu mae. Arlawr de, Miqyaer-euq dawq-aq, Pavli, daqnoq, daqha lof-aer, arma, daqnoq maqsiq nawmaf-anr jov ghae nya. Daqnoq mawr nar-aq, nawr tiqjeq maqlaeq-eu khawf guv nya laf maqor. Ngaq-anr khoerngae baq yawr guv law nya le nawr. Tiqjeq maqpirluf gar tiqjeq maqanr gar nae daqnoq mawr ler nar yanrpawr yanrpawr, aqjeq ghae mir guv maqsiq-a. Nawmaf khawf ngar lof ghae-eu paq ler. Arlawr, ghae haw dur arlawr, marmar nar guv paq-anr maqghae-a teu. Arlawr, guv paq-anr maqghae-a. Ngar dzaeq laqkhaq caer paq ghae-a. Aqjeq mirnae nar, daqnoq jawr nar ngar dzaeq muiq nga nae, tiqjeq guv khar maqpar za nga nae, nawr yawbanq maqngeur-eu beu, aqdui yawbanq maqngeur-eu beu, yawlaeq maqngeur-eu beu, aqjeq par yawguv-a. Or ghaq nga ghaq nga ghaq nga laer lawr-e. Nar, nawr tiqjeq paq loq nar khawf aqyawf-anr sharnya nga. Cawba naeqlaf sher laer lawr-e. Ngaqbur oeq ghaq jawrgar nae smr ghaq ghaq-aer ma. Hawqpar jawr nae-euq irkanr ghoflar. Irkanr ghoflar nar, irkanr nae lojeq nae ghoe laer ghoe nga. Ghoe nar, teugar talo mae gaq-awq teugar lawr. Teugar caevka nae, heugar nae khoerpaw dzaq-ir laer par jeqler nga. Jeqler khoer-aq, khoerpaw ir-eu mawr maqjeq ni, heupaw ghoflar mawr par jeq nga. Par jeq-awr nae khaer, aerma, maqngeur ngaq heubeu laer nae, aer-awr par caevka nga. Caevka nar, daqnoq jawr-eu dawqpae khawf par caevka-aer nae, arlawq. Nar ngae pov-aq, ghoe-ir khawf ngar baf maqpar-anr par shaqlar haq nga. Shaq ma jer shaq. Nar, daqnoq jawrgar ir nae, Daqnoeq laer, ngar paw ghof-ir laer ir-aq paw par ghof lar nya-iq aqyawf yajan laf-aer nar, khoerghaq nav sheuq-awr nae-euq sheuqkhof ha keuvni aqjeq hawqpar keuvni lawr. Haeq sher, haqlawr janrnaeq nya nga. Arlawq daqnoeq haqlawr cawba nya nga. Yawmuiq tsawrhaq-a ma. Lawr durni, aermawf jeq beu, Miqyaer dawq-aq, nawq-anr ngaq-anr aerma, maqmuiq nar khawf, maqmuiq nar khawf, bimuiq larni paflar nya mae Miqyaer dawq-aq. Arlawr de, khovlar nya mae, diqlar nya mae. Aerkhawf nawr yawmuiq nar, aqdui Miqyaer jan Miqyaer ghoe nar, aqdui-anr bi parlar nya, aqdui bimuiq lar nya, aqdui-anr bae aerma bi shawrlar nya-eu mae Miqyaer dawq-aq. Ok. Miqyaer-euq dawq aqjeq jeq-anr durlar nar, aqdui maqgui ma lawr, tiqpov par gui pov ma. Tiq aqjeq nga. Ircuf nyiq, smr, oeq, ngaq, kov, shiq, yaer, ghoe, tser. Ok. Teu tser jeq taef-aer maqngeur-eu javganq mae. Miqyaer dawq-aq yawmuiq lawr de. Miqyaer dawq aqjeq jeq durlar nar teu tser jeq taef-aer maqngeur dur javganq-a. Aerkhawf tser jeq bof-anr taq taef nga lawr de. Jarlif-anr pov nar, arghov maqaer jir coer-a lawr. Ok. Maqpar jav nga aryamq maf-or. Maqpar jawr jir nya nga jawr jir. Yawqpov yawqsiq yawq-anr jawr yataq-eu jeq nga de. Heu aer ma, maqjawr jir-aer maqgeuf nya-eu jeq mirnae lawr. Aqnymr nawmaf kawv byawq taq de, aqgar dzawkeuv laer lawr. Aqgar dzawkeuv nga. Kof, lawr, kof-anr keuvni dzawkeuv nga lawr. Nar beu shiq yaef ghoeq tser tser tif ngaq kawv jav nga siq lawr de. Aryamq par jav-ir nga, par ghae nya nga. Ok, kavbar miq ma. Arlawr de, kavbar miq-eu, haeqgar yaef-anr bae hawsher. Arlawr, yaef-anr. Sanqbof-anr pyawq shiq tser oeq. Tser kawv taef nga lawr, tser kawv. Aqjeq nga, aqjeq garkawv nga. Arlawr, Miqyaer-anr tserbymr tiqbymr miqkhof-eu guiqlanq tser jeq. Arlawr de, tiq-anr nae tser keuvni kavbar miq ma de. Heunav pov uqshoe lof-aer lafnoer taqbi toeqnaeq laf dovlar-awq laer nar toeqtoeq zawtawv dov-ar de. Heunav pov-aq oeq ghaq bidov-ar ma, aqbur nyiq ghaq aqli nyiq ghaq laer lawr. De, heunav pov-aq de, Miqyaer-anr miqkhof-eu tserbymr tiqbymr arlawr de, guiqlanq tser jeq-eu guiqle-awr nae, arlawr, aerle nya taef-a arlawr de. Ok, maqsiq iqnan ya dzaw laf-euq aqgeu jeq narhaq mawf jeq jav ma laq? Maqpar jav nar, maqsiq tiqghaq nar guiqlanq bi shar caw jeq jav ma lor. Bi shar caw paq ghae-eu aqsurghaq jeq jav le. Tiqghaq maqjav jeq nga lawr. Aryamq keuvlar-euq mir-aer, dzawrjir mawf par dzawrjir nya nga lawr de. Teumirnae nymr turlar-awr nae tiqghaq lof-aer guiqlanq shar ma. Sanqbof tiqbymr carlar kar-eu, mq khoertav jawr-eu laer car nae arlawr guiqlanq shar nae arsaq saq ma arlawr de. Car nya taef arlawr. Yabeuv-ar mae le-awq, beuv-awq le-awq, beuv ma. Aryamq circiv jav nga siq. jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan-eu laer, mirtsaq khoertav khawf bi byan le lawr. Iqnan nawq-euq zaqdawr-eu jeq, iqnan ngamaf bifnaeq lar. Iqnan nawq-euq zaqdawr-eu jeq, iqnan ngamaf bifnaeq lar. Aqcawq ngamaf mrbanq lar banq lar-eu, iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq lof-aer, ngamaf iqbax khawf nawr pyaeqnaeq lar. Iqbax murjur jur-eu maeqnan, ngamaf-anr taqbi lar. Yawdoer jeq-anr nae ngamaf-anr bi dzeur-ir lar. Uvlanr-eu jeq, baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav zarzir nawq-euq mae. Uvlanr-eu jeq, baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer, dawqtawvluf mqmaq maqbyav zarzir nawq-euq mae. Dawqtawvluf mqmaq maqbyav zarzir nawq-euq mae. Aqmeq. Khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Aqda Miqyaer-or, iqnan khawf nawq nuikhanr shir-eu jeq byan lof-aer heugar khawf bi byan le-awq. Aqda Miqyaer-or, iqnan haeq ngaq ha tiqpar nawq-eu dawq yadzaw jir-euq ma, yadzaw dzeur-euq ma. Aqda-or, guiqlanq huiqma de. Nawq-eu dawq-aq muiq-awr poeq-awr, nawq-eu dawq-aq huiq-eu nawq-eu dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae nawq-eu dawq heu tiq ghaq-iq maqbi dzaw za-aer tiq ghaq taqbi dov-ir lawr. Yawqghaq navluf nawq-eu dawq-anr gar bi dzaw za-awr daefzir lafkhoer bi zmq-ir lawr. Guiqlanq huiqma heu yamq taef-aer maqngeur, kar nmr khawf tiq yamq par keuvlar luf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, yawqghaq navluf nymrgawq yawdoer haqngeur dawqtawvluf-anr khawf nawq-eu tsawrmyanr nae taeqdzae jir ma, bidov jir lawr. Aqda-or, guiqlanq huiqma de. Iqnan ardanq bae gar nae ganrcae arsaq saq gar keuv nawq-eu sheuqghae naeqlaf-euq gar guiqlanq huiqma laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de.